маҷк аҭынчра ҟашәҵа, уа бзиала шәаабеит, ҳасасцәа ара избоит, абжьыуаа дуқәа абзиара шәымазаап, сара сыздыруагьы шәмаҷӡам ара итәоу, сара смықәтәиуп, исыхьӡуп Какалиа Миран Гьаргь-иԥа. Иахьа абраҟа дымҩахыҵит Аԥсны ауаажәларратә еидкыла аиҳабы Арӡынба Адгәыр Амиран-иԥа. Хықәкыс имоу Аԥсны нҭыҵ иҟоу аҭагылазаашьа, аҩныҵҟа имҩаԥысқәо аусқәа, абарҭ рзааҭгыланы ҳауаажәлар Очамчыра араион абжьыуаа рахь усыцныҟәа ҳәа абас аҳәара аныҟаиҵа, сара сицны абрахь, шәара шәыбзоурала абра ҳааит. Аизара ҳалагаанӡа, ацәажәарақәа ҟалаанӡа, абар мышқәак роуп иҵуа, Аԥсны Аџьынџьтәылеи Аибашьра Дуӡӡа абри изхызгаз ауаажәлар абраҟа шәтәоуп ирылагылаз, марттәи ажәылараан ҩымш рыла 227-ҩык аԥсуаа ахацәа рхы ақәырҵеит, ҳдоброволеццәа, абра еибашьуаз, нхыҵ Кавказ ҳашьцәа, абарҭ зегьы минуҭктәи аҿымҭрала иаҳгәалаҳаршәоит. Иҭабуп, шәҭыԥқәа аарышәк. Абра иахьа иҭабуп идуӡӡан ҳәа шәаҳҳәарц ҳҭахуп Очамчыра араион ахадара, Беслан Владимир-иԥа Гәлаа, адепутатцәа, абра шәхы алашәырхәит. Сара аилатәара аасыртаанӡа маҷк салацәажәарц сҭахуп аҭоурых, Очамчыра араион абжьыуаа даараӡа ахлымӡаах зхызгахьоу милаҭуп. Уааԥсыроуп, ҳаԥсуаауп, Аԥсны ҳанхоит. Аибашьра хлымӡаах аныҟаз мацара акәӡам ара, аибашьра ҟалаанӡагьы апатриот дуӡӡацәа ахьықәынхоз. Ароуп дахьиз Баграт Шьынқәба дуӡӡа, Аԥсны жәлар рпоет, ҳбиблиа зҩыз «Ацынҵәарах». Ара диит Борис Виктор-иԥа Адлеиба. Ара диит Дырмит Гәлиа, аԥсуа литература бызшәа ашьаҭаркҩы. Ара диит Сергеи Уасил-иԥа Багаԥшь дуӡӡа. Иара аибашьра цозгьы 500-ҩык инареиҳаны рхы ақәырҵеит абри ҳаԥсадгьыл, Владислав дуӡӡа ирылагыланы, ҳаԥсуа жәлар шәрылагыланы, иҭабуп идуӡӡан ҳәа шәасҳәоит зегьы, аҭаацәа, агәырҩа иаблыз, забацәа зцәыӡыз, забацәеи занацәеи зымбаз икьаасуаз ахәыҷқәа агара игараз, абри зегьы-зегьы рыбзоурала мҩамш зегьы Анцәа ҳақәиҵаат, абзиарақәа Анцәа иҟаиҵаат. Ара сара аус зуан, 22 шықәса схыҵуан, Мықә ақыҭа хадас сыҟан. Сара ҳәа нахьысҳәо саҭашәымҵан, ара сырҵаҩцәа шәтәоуп, имаҷӡамкәа. Актив дуӡӡа ахьеилашуаз, иҟәаҟәаны, ибылны, иҷыҷны, аӷа даҳхысны дцеит, аха иаанхазгьы иахьа уажәраанӡагьы араион еиқәырханы, хар амаӡамкәан иааиуеит ҳәа схатә гәаанагароуп ишәасҳәо. Убри азыҳәан аҳәара дуӡӡа ҳанаауазгьы ҳаицәажәон, Адгәыр Амиран-иԥеи сареи машьынак ҳаицҭатәаны ҳаауан, ара ақәгылара зҭаху шәмаҷӡам, аиҳабацәа, аиҵбацәа, аҳәара дуӡӡа ҳамоуп, аҳәынҵәеиқәтәара ҟамлароуп, уи ҽеиӡам, ус ииз аҭаацәа ҳреиуам, ус ҳа ҳашәмааӡаӡеит, убри азыҳәан агәаанагарақәагьы ҳамоуп, акык-ҩбак. Аҳәынҭқарра ажәлар ирыхәозар, ҳауаажәлар ирыхәозар, агәаанагарақәагьы ҳамоуп, абра бзиоу аашәиҳәарц иҭахуп Адгәыр Арӡынба. Ус анакәха, иахьатәи ҳаизара иаартуп ҳәаны иазысыԥхьаӡоит. Ажәа зҭаху ауааԥсыра шәықәгылара иркьаҿуа, мамзаргьы ироуа иҟаҳҵаӡом. Шәгәы иҵхо азҵаарақәа, иара азал аҟынтәигьы иҟазар, мамзаргьы бӷьыцк ианҵаны, ара амикрофон гылоуп, амикрофон аашәымҩ. Аҳеи, иҭабуп, иҭабуп. Аиеи. Убри азыҳәан абыржәы ажәа исҭарц сҭахуп Баслахә ақыҭан инхо ауаҩы Бганба Рауль Мелитон-иԥа, ари Ижевсктәи аҵараиурҭа дуӡӡа далгеит. Дшыҷкәынаӡаз уахьынтәи дхынҳәын данааи Аԥсныҟа, даныхынҳә иҭаацәа рахь Аԥсныҟа, Џьалтәи ацитрус совхоз, Аԥсны зырхыџхыџуа асовхоз миллионер ҳәа иԥхьаӡа, абраҟа отделение дуӡӡа деиҳабны абас еиԥш иҟоу ачара дцоит иара. Шәааи, Рауль Мелитон-иԥа, ажәа шәымоуп. Саҭамзааит, аҳаҭыр зықәԥоу, аԥхьа ацәажәара акәым, аԥхьажәа акәым, ашьҭахьтәи ацәажәара сцәыбыргуп, аха нас аҭауадцәа ус иансыдырҵа, ҩбаҟа-жәа сҳәарц сҭахуп. Сара аӡәы изымдыруа здыруеит сҳәаӡом, аха 81 шықәса зхыҵуа сара ушьҭа избахьоу рацәоуп. Уажә избахьоу аҟынтәи акы-ҩба-жәа абраҟа шәасҳәар сҭахуп, аҳаҭыр зықәԥоу. Абраҟагьы ажәақәак анысыԥсалаз, убри ажәақәа ианысыԥсалаз убырҭ рҵакқәа шәасҳәарц сҭахуп. Шәгәы анԥысҵәо иаразнак исашәҳәар, ацәажәара саҟәыҵуеит, шәхаҵкы. Агәабзиара шәоуаат, агәабзиара шәыманы еснагь шәеидтәалалаат, ҳбызшәа мыӡуа, ҳбызшәа ԥхьаҟа ицо, аихаҵгылара ҳаманы, ҳшаԥсацәоу еихаҳҳауа ҳаанхо Анцәа иҟаиҵааит. Сара аԥсуа бызшәа сахцәажәар сҭахуп, шәхаҵкы сцеит. Аԥсуа бызшәа 4-5 нызқь шықәса зхыҵуа бызшәоуп. Ишырҳәо ала, адунеи ашьапы ианықәгылоз, убысҟан ҳа ҳауп ҳәа ирылагылоз жәларын аԥсуаа. Зынӡа еиҵысхыргьы сҭахым, аха убри аҟынтәи иахьа аԥсшәа, шәхаҵкы сцеит, абри ахәыҷы ԥшьымз-хәымз зхыҵуа, игыргыруа, анапкра зҭаху дышыҟоу еиԥш иҟоуп ҳбызшәа. Аҩны аҳәара ҳаҟәыҵит. Аусурақәа рҿы уи зынӡа иаҳҳәаӡом. Аԥсшәа абас иҟәындхә бызшәаны абас ала иҟалеит. Аҳаҭыр зықәԥоу, аԥсшәа еиқәҳархарц ҳҭахызар, ҳара иаҳҳәалароуп, шьоукы-шьоукы ус рҳәоит, аҩнаҭаҿы ирҳәалааит ҳәа. Аҩнаҭаҟны, шәхаҵкы сцеит, изларҳәои, ани иаби аԥсшәа рзымдыруазар? Убри аҟынтәи сара сгәанала, са сгәаанагароуп исҳәо, абаҳчақәа рӷәӷәатәуп. Абаҳчақәа рҿы убра арҵаҩцәа иҟақәоуп. Ҳара уи азы ҳахҵәаӡом. Шәкы-шәк мааҭ аԥсуаа еилаԥсаны абаҳча ахадацәа ирзаҳкып. Убраҟа хәыҷык русурақәа еиӷьны иҟарҵо иалагоит. Ԥсышәала идырцәажәоит, ԥсышәала идыркәашоит, аихаҵгылара зҳәаз еиԥш убас-убас иҵегьы. Убри аҟынтәи сара аԥсшәа аиқәырхараҿы са сгәаанагароуп исҳәо, иаанханы иҟоу мацара абаҳчақәа роуп. Шәхаҵкы, ҳәарас иаҭахузеи, аҩнаҭа, амҩа зехьынџьара. Даҽакгьы исҳәарц сҭахымызт, аха ишәасҳәоит. Ушьҭа иҵуеит 25 шықәса раҟара. Аӡлагараҟны Беслахә Арха сылбааит. Убраҟа аҳәсацәа 15-ҩык раҟара, 20-ҩык раҟара, абас амзаҿа еиԥш игылоуп, рыгәҭа иахыганы иааргаз орден Қардаа дгылоуп. Орден Қардаа ԥсышәала ацәажәара даҿуп. Арҭ саҳәсацәа зегьы гыршәала ацәажәара иаҿуп. Абри орден Қардаа пату иқәаҳҵоит ҳәа. Ҳара пату рықәаҳҵоит егьырҭ амилаҭқәа ҳәа ҳшаҿу игәамҭаӡакәан ҳара ҳбызшәа аӡуеит. Орден аҳаҭыр зқәу сҳәан, аа, баба, иҳәан. Уара абра ак сзеилымкааит, шәуа иаԥсуоу дарбан усҳәан? Раули сара, баба, аԥсшәа сҵар сҭахуп, арҭ ируам, иҳәеит. Избанда арҭ иҟаз зегьы орден Қардаа ипату қәҵара акәын изҿыз. Убри апату қәҵарала ҳара ҳбызшәа алаӡыр ауеит. Убри аҟынтәи ушьапы дақәԥалозаргьы даҽа милаҭума, даҽа аӡәума, са исыздырам, дарбанзаалакгьы зехьынџьара ҳбызшәа амҩа амазароуп. Аиҳабацәа ахьтәоу, амаӡаныҟәгаҩцәа ԥсышәала ицәажәозароуп аӡы кылымсуа. Уи обязательно иҟаҵатәуп. Нас, иаҳҳәап, ҳара арзаҳалоума, ҟазшьарбагоума, убыс иҵегь иҟоу, иаҳаҩқәоу, закәызеи ҳаҩуеи ҳәа сшәазҵаауеит, шәхаҵкы сцеит. Урысшәала ҳаԥсацәазар. Убри аҟынтәи, иаҳҳәап, Очамчыра араион, Тҟәарчал, Гәдоуҭа, абри аус еилыргоума, даҽакоума, делопроизводство ҳәа ҳазышьҭоу, сгәанала, уашьҭа зынӡа ауардын хышәҭаанӡа уахь ииастәуп ҳәа сгәы иаанагоит, шәхаҵкы сцеит. Агьырахь аҿиара агәабзиара. Ишԥаҟоу иахьа ҳаԥсуа жәлар ргәабзиара? Ҳәарас иаҭахузеи, егьырҭ амилаҭқәагьы чмазаҩуп, аха абри азҵаара аҳаҭыр зықәқәоу сара даара ибзианы издыруеит. Изыздыруагьы сара сахьагроному акәӡам. Хәыҷык убри агәабзиара садҳәалашәа сыҟоуп. Убри аҟынтәи аҳаҭыр зықәқәоу. Ҳҿар шԥаҟоу иахьа? Ахшара дроуам, ҳаҷкәынцәа, ҳаӡӷабцәа изыхҟьои? Рыҩныҵҟа былны иҟоуп. Избылызеи ҳәа сшәазҵаауеит, шәхаҵкы сцеит. Избылида? Адунеи аҟны иааҭрыжьуа хәшәыс иааҟоу зегьы Аԥсныҟа иааргоит. Ари ахәшәқәа иаарго, шәхаҵкы сцеит, ари бысҭам, ари хәшәуп. Ари ишахәҭоу еиԥш ахархәара анаиулак, ауаҩы иҩныҵҟа дабылуеит. Иаҳҳәап, абра иааргон, аҳаҭыр зықәԥоу сара еиҵасымшәаӡааит. Иаҳҳәап, симазин ҳәа иааргон. Абри иҩныҵҟа идақәа былуеит. Дымҿио дҟанаҵоит. 25-40 шықәса ҵуеит уашьҭа иара аҭыжьра, адусҭгьы асимазингьы иаҟәыҵит. Ԥшьбаҟа шықәса ҵуеит Аҟәантәи сшаауаз, маҷара уаннырлак, арӷьарахь уахьылбаауа убраҟа сыԥшызар, 10-ҟа тонна асимазин шьҭоуп. Аҳаҭыр зқәу, ари закәызеи иааугеи, ари ҟалома сҳәан, народ просит, иҳәеит. Уара, народ-то не знает, что это такое. Аҳәаа изахрыжьуеи? Ажәлар зыхьчо, иҳамами аусурҭақәа, изахыламԥшуеи, шәхаҵкы сцеит. Убысҟан убри симазин аарыхра ианаҟәыҵ, убысҟан адусҭгьы аарыхра иаҟәыҵит. Адусҭ, аҳаҭыр зықәԥоу, ижәдыруа шәгәы ԥысҵәар сҭахым, аха ауаҩы ицәа ианалалак, 25 шықәса ицәа иалӡом, ишиашоу ихшыҩ аҟны ицоит. Шықәсык, ҩышықәса, хышықәса ауаҩы ицәа-ижьы иалымшо ианалагалак, нас она вызывает беломышечную болезнь. Иаҳҳәап, Ридомил Голд ҳәа иҟоуп, иахьа Аҟәа аџьармыкьаҟны шәнеир, зегь раасҭа аҵиаақәа зхәышәтәуа ҳаншәарҭа. Аиаша ҳҳәозар, Ридомил Голд иахәышәтәӡом. Она облучает растения. Убри аҟазшьарҳәага аҟны иаазхәогьы изҭиуагьы ирыздырӡом иара закәу. Абри газеҭк нарҳәы-аарҳәны аҟара иҟоуп иара аҟазшьарҳәага. Убра агәҭахьшәа убыс иануп, аҳаҭыр зықәԥо шәара ара зегьы адырра змоу шәоуп. В ней содержится опасное соединение онкоаллергенного свойства. Абри исҳәақәо зегьы дыҟоуп Иосиф Аиба, Федиа Ҭарба дыҟоуп, ауниверситет ақыҭанхамҩа кафедра аусуцәа ыҟоуп, исҳәо иашамзар, Рауль Бганба иқәрахь днеихьеит, пату зқәу уаҩуп, аха ииҳәо иашам ҳәан, убраҟа ирҳәа. Аргама ҳажәлар рнырҵәара ҳаҿуп. Ҳанбаҟәыҵуа, шәхаҵкы сиҳәари? Убри аҟынтәи абра еиҵысхуеит сажәа, аха саҭашәымҵан. Капитан милициа Гогиа акитель шкәакәа ишәҵаны дыԥшӡаӡа аԥсуа теледырраҭараҟны иуҭара ҳдырбоит, уа ажурналист днеизар акәхап. Сара Ридомил Голдала, иҳәеит, суҭар схәышәтәуеит, ас помидорқәа ыҟан, абранӡа иҟоуп агылара, метрак, метрак бжаки иҟоуп, абри есыжәамш иақәсҭоит ҳәа ус иҳәеит. Ари есыжәамш иақәсҭоит иҳәеит, уи пату зқәу уаҩуп, аха адырҩаҽны аԥсуа теледырраҭараҟны аҟаза бзиа ақыҭанхамҩа аусуҩ дыҟазҭгьы, ари Гогиа дуаҩ бзиоуп, аха ииҳәаз абри ҟанаҵоит, абри ҟанаҵоит ҳәа зҳәо, ҳара ҳагозаргьы, иштат аартны аԥсуа теледырраҭараҟны шәхаҵкы сцеит, ауаҩы дтәазар. Уашьҭа сиасуеит аусурахь. Иҟалеи, аҳаҭыр зықәԥо аԥсуаа, абжеиҳараҩык аашьацәоума? Иаашьацәаӡам, аха аӡәы амашьынаныҟәцара иҭахуп, аӡәы аслесар иҭахуп, аӡәы ақыҭанхамҩа иҭахуп. Абарҭ ииҭахқәо аартымзар аусурҭа иеиӡом. Нас хәыҷы-хәыҷла, хәыҷы-хәыҷла дыҿиаа деизҳааит ҳҳәеит. Уара, ҳара абыргцәа ҟәрышьқәак ҳауеит, аха хҩык-ԥшьҩык ахшара зауз ақәыԥш, аусурҭа имаӡам, ирҿеиҵо ҳәа дшәазҵаауеит. Сыжәгәара дҭалан ишиго збаргьы, акагьы иасҳәаӡом, избанда, усгьы ицхраатәуп. Аус абеиуеи? Иаҳҳәап, абра Кәтоли Ҭоумышьи рыбжьара 150 гектар ачаирҭақәа. Уи агәабзиара иауаат еиқәзырхаз, ҳара егьи зегь ҳагәҭасит. Уи зегь еиқәхазгьы 100000-ҩык русурҭа ҳамазаарын иахьа. Убри ачаирҭаҿ иаҿқәоу уаа бзиақәоуп, аха ишахәҭоу аус аадырулаӡом. Убри аус ишахәҭоу аадулара раҳәатәуп, шәхаҵкы сцеит. Ачаи ахаҭара аазырхиоу танин ҳәа иҟоуп, ҳаԥсуа чаи 14 процент алоуп. Аха дара аҿыхра ианалага ҵыԥх убра снеины избеит сара. Танин зынӡа иалаӡам, иӡуеит уи. Уи нас еиҵысхра изышәҭахуи, изхысҳәаауа, убри аус адулатәуп, 75 тонна рҟынӡа аселитра рзоужьтәуп, ирыцхраатәуп, ишыҟаҵатәу раҳәатәуп, аха дара рымчалагьы уи иахәаӡом. Мчыбжьык, жәамш инахыслак атанин ноль аҿы инеиуеит. Нас иааҿухуа зегьы гәамуп. Агәам зҭахыда, аҳаҭыр зықәԥо, иахьа ауаа ҟәышқәоуп, априборқәа рымоуп, ус иалӡом. Ҳашԥарзыҟоу ҳара Ҭырқәтәылантәи, мамзаргьы Сириантәи иаауа ауаа? Ҿырԥштәык шәасҳәоит, Ардал Ашәбеи Кәаҵбеи. Абра Кындӷ адгьыл 15-18 гектар рырҭеит. Са сҵаарц сҭахуп, иԥсы ҭазар, убри рызҭаз. Иара иҷкәын убри ажьаҳәырҭа ииҭозма? Ҭырқәтәылантәи шаҟа шәҭаху иааргеит амаҭәарқәа, ашланг, атрактор, апогружатель, аԥш ларҵан ҵаҟа ицеит, аҟәыд ларҵан ҵаҟа ицеит, изакәызаалакгьы акы аламҵан. Ԥшьынтәха, хәынтәха убра снеихьан, ахәынтә раан саннеи, абри Тозик шәымца, Вианор Қарцәба дынхоит Беслав, Аҟәаҟа ҳашцоз, уара, сгәы снархьуеит, абраҟа Ҭырқәтәылантәи иааз дҭаԥшхьеит, ҳҭаԥшып ҳәа снеит. Арҭ хыхь ала аҳадгьыл ирырҭаз акагьы аналымҵ, ажра ҭыржаазаап. урысшәала ишәасҳәап, до материнской почвы. Материнская почва ԥсуп. Иҭыжаан 20-ҟа сантиметра акапуста, акьантыр, акәабашьиа, ахабурзаҭ, аиҭаҳатәқәа издыруада, ҵаҟа иаурҳәан, ҵаҟа еиҭарҳазар? Аҩыџьагьы ԥсит. Ҳа ҳауп изшьыз. Аурыс иҳәашьа, это преступление, шәхаҵкы сҳәеит. Издыруада абри аибашьра ахьцо Украина? 2 метргьы ужыргьы адгьыл еиқәаҵәа ааԥшуеит. Ара 10 сантиметрк нахыс адгьыл ԥсуп. Убри адгьыл зуҭо ма аҟазшьа шыҟоу иоуҳәароуп, ишыҟаҵатәу иоуҳәароуп, уидгылароуп, абра унха, абра иҟаҵа ҳәа иуҭеит ҳәа, абар ирзаҳауз аҩыџьагьы наҟ иԥсит. Рыԥсаҭа бзиахааит. Ас ҳара акагь ҳалҵӡом, шәхаҵкы сҳәеит. Абраҟа Заур Гындиа дтәоуп, уара убрахь издыруада ажәак урҭозар? Абри аус еилыргара, делопроизводство ҳәа сеиҳәеит, абра дтәоуп, уара убри иҳәеит, ҳаламгаӡо ԥсышәа илеиҳәеит, уа хәыҷык сахцәажәеит аха. Убри ахәыҷы игыргыруа иҟоу еиԥш, ҳбызшәа гыргыруеит, аха агхагьы ҳаҩып. Аурыс иҳәашьа ошибкагьы ҳҭар, иагьа гхақәа ҳҭаргьы ҳалагароуп аԥсышәала, уаламгар ахаангьы иара ҟалаӡом. Аманшәалара Анцәа ишәиҭааит, иҵегьы исҳәо, исҭахқәоу рацәоуп, аха шәаамҭа рацәак избом, саҭамзааит, шәгәы ԥысҵәаӡатәи агәабзиара шәауааит, шәаншәалахааит. Иҭабуп, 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 иҭабуп. Ҳаҭыр зқәу, иахьа абра ҳаизара иҽалаирхәит. Сара хаҭалагьы дшааиуаз сыздырамызт, аха аԥхьа ирҭаз аҳәеизцәа аҷкәынцәа. Аԥсны Жәлар Реизара апарламент афбатәи ааԥхьара адепутатс иҟаз Леонид Михаил-иԥа Чамагәуа, Гәдоуҭа араион. Еизаз зегьы ҳажәлар ирыхәо ус рзаҳаизо Анцәа иҳәааит. Абра, аиаша уҳәозар, саԥхьа иқәгылаз ахаҵа иқәгылара даара исгәаԥхеит. Аиҳабыраҿы иахьа аус зуа, абас рбызшәа иахӡыӡаауа, рмилаҭ иахӡыӡаауа Анцәа иҟаиҵааит, ус иҟам сзыҳәаӡом, сара схатә гәаанагара сымоуп, еилаҭәоу шәызегь гәаанагарак шәымоуп, аха аиаша уҳәозар, аҵыхәтәантәи аамҭа саназхәыцлак, абри амалуаа рус ада уаҳа Аԥсны ус ыҟамызшәа сгәы иаанагоит. Аӡәгьы сигәҭасыр сҭахӡам, сара сыжәлар бзиа избоит, смилаҭ пату ақәысҵоит, сбызшәа ыӡыр сҭахым. Џьанаҭс иуԥхьаӡои ҳәа аӡәы дсызҵаауазар, иаартны исҳәоит. Сыжәлар шмыӡо, ишеиқәхо здыруазар, сбызшәа шмыӡо здыруазар, сыԥсны иҿио, изҳауо, адунеи аҿы иҟоу аҳәынҭқаррақәа рыгәҭа илагыланы иҟалар, сыззаҳан иџьанаҭуп, иахьа сыԥсыргьы ҳәа сшьа сеигоит, хьаас искуам. Абас еидтәалоу шәызегь шәхәыцуеит ҳәа сгәы иаанагоит. Иахьа ҳаԥсадгьыл аҿы иҟоу ахҭысқәа сара исгәамԥхо шәасҳәоит. Ҽазнык исҳәоит, ҳажәлар акны иҟазар сҭахуп. Ҳазегь ҳанеигәҭас-ааигәҭасуа, џьоук ара Очамчыра еизо, егьырҭ Аҟәа еизо, уа акы рҳәо, ҳара ара ҽак ҳҳәо, ҳҳәоу еиқәымшәакәа акгьы залҵаӡом Аԥсны. Алхрақәа анеисралак аамышьҭахь убас иҟалоит зны-зынла, алхраҿы ииааиз идгылаҩцәеи иареи аиааира ргеит, иаҵахаз абри алхраан абжьы змоуз роуп, акандидатцәа рыдгылаҩцәа. Алхра анынҵәалак, дыҟаӡам иаҵахаз, дыҟаӡам ииааиз. Ҳаиааиуазар, ҳазегь ҳаиааиуеит. Аибашьра анцоз, абра шәажәа иалаҵаны, Амиран, уаргьы иуҳәеит, Очамчыра аҵеицәа, агәымшәақәа, зыԥсадгьыл аиқәырхаразы зхы имеигӡаз, уажәы-уажәы абаҟақәа рышҟа ҳныҟәоит. Даара ҳгәалашәараҿ иҟазар хәҭоуп, аха зны-зынла иҟамкәа иаҳхашҭызшәагьы сгәы иабоит, аха ҳҽыҟаҳҵоит убри зегь ҳгәаҿы иҟазшәа. Изызхәыцуазеи, ҳаизҵаа-еизҵаауа ҳдәықәлозар, иахьа ҳахроникақәа цәыраҳгап. Мушьни Хәарцкиа, уажәы ааигәа исгәаласыршәеит, иқәгылара дҭахаанӡа мышқәак шагыз дырхан, убра убас иажәа иалаҵаны иҳәоит, саҭамзааит, иара ишиҳәоз еиԥш исҳәар сҭахуп, урыс бызшәала дцәажәон. Иаҳҿагылаз ҳӷацәа рзыҳәан акәын ииҳәоз. Они хотели превратить нас в торгашей, но этого не получилось. И я думаю, это уже не получится. Изхиҳәаауазеи? Сара сгәы иаанагоит, ахәахәтәы дигәҭасны дцәажәеит ҳәа акәӡам, ахәахәтәы арҵаҩы еиԥш, аҳақьым еиԥш пату иқәуп. Дызлацәажәодаз, зыӡбахә иҳәодаз, зыԥсадгьыл иалахәахәҭоу, зыԥсы иалахәахәҭоу. Аиаша ҳҳәап, лассы убарҭ ажәақәа ҳгәалаҳаршәо, иахьа Аԥсны иҟоу, иахьа, иацы, ицәгьасы, ҽазнык исҳәар сҭахуп, аӡәгьы деилысхыр сҭахӡам, иацы иҟаз, иахьа иҟоу, уаҵәы иҟало, аха аиаша ҳҳәап, иҟоу ахҭысқәа ҳгәаԥхо, апарламент аҿы афбатәи ааԥхьараҿгьы аус зухьеит, иахьатәи апарламентгьы иҟарҵо аус шыруа збоит. Абзиақәа ыҟоуп, хәыҷык зеилкаара еиҳа имаҷу, зықәра маҷу ыҟоуп, урҭгьы ирҵап, уи акәӡам аус злоу, аха игәашәҭахьоу сыздыруам, анхаҩы, аџьажәлар рус ҳалацәажәоит ҳәа ҳаналагалак, инҵәаӡом азҵаарақәа убри злаҳалымшаша, излаҟаҳамҵаша, ари иахьа ҳахьӡаӡом, иахьа амал ҳамам, уаҵәи, уаҵәашьҭахьи, нас ҳнапы алаҳаркып. Еснагь аиҳабыра ус ицәажәоит, иахьа зҵаарас исымоу убри ауп. Амалуаа рыда, абеиацәа рыда уаҳа Аԥсны аӡәгьы дықәымхаӡои? Ауаа ыҟаӡами абра ацхыраара зҭаху, аҿиара зҭаху? Абра ахаҵа иқәгылаз ҽазнык исҳәоит, есымша аиҳабыра злацәажәаша аус далацәажәон. Иарбан усу? Адемографиа. Саҭамзааит, Урыстәыла дуӡӡа абра сеиҳаздыруа ауаа шәтәоуп, 150 миллион инареиҳаны ауааԥсыра ахьынхо, Путин шықәсык, шықәсык ҩынтә-хынтә рыҩныҵаҟа адемографиа азҵаара даналацәажәаӡои? Далацәажәоит. Аӡәыр аашьца шәагыл. Дамалацәажәаӡои агәабзиара азҵаарақәа аиҳабыра еидкыланы иҟаҵатәи? Убыржәы ааигәа аизара мҩаԥигон аурыс бызшәа азҵаара изкны, иӡара ҳәа ишәоит, избан акәзар, иахьатәи амш азыҳәан абри ателефонқәа, IT технологиақәа ахьала аурыс бызшәа ыҟаӡам, уаҳа атәым бызшәоуп иҟоу. Ҳа ҳазцәымшәо арбану ара? Ҳрацәоума абас, 10 миллионла ҳаума, ҳахыԥхьаӡара убас ирацәоума, аҷҷаҳәа ҳбызшәа ҳҳәома, аҿиара ҳаҿума? Иашоуп, арҩашьыгь ҳагеит, ҳҳақьымцәа аурологцәа ҳрызҵаап. Ҳрызҵаап аурологцәа, ҽазнык исҳәоит, аҳақьымцәа шәнеины шәрызҵаа, издыруа ишәарҳәоит. Аҿарацәа иахьа еиҵагылоу 25, 30, 35 шықәса зхыҵуа ахшара роуратә иааӡам, избан акәзар, ирыдыркыло арҩашьыгь иахҟьаны, ма даԥсоит, ма дԥырҟроуп. Дынԥырҟаралак аамышьҭахь, ус нас аҷыдарақәа амоуп убри ачымазара. Ахшара иоуа ҟалаӡом. Џьаргьы Аԥсны аӡә далацәажәо смаҳаӡацт. Урологк сиацәажәон, угәаанагарала Уара унапаҿы иҟаз агьысгьы нас Аԥсны инықәырԥшаны шаҟаҩы сҳәан, 5-6 нызқь аҿарацәа иреиҳамзар еизӡам иахьа аҷкәынцәа ахшара дызмоу Аԥсны иҳамоу. Сижьазар шәижьеит, саҭамзааит шәызжьеит, мцуп ҳәа сгәы иаанагаӡом. Иуадаҩуп даараӡа аҭагылазаашьа. Иахьа ҳазшаз абас алшара ануиҭа, жәларык урԥызаны, урпрезидентны, унапаҿы ужәлар иҟазар, иахьа алшара умазар, уара ужәлар рзыҳәан иҟауҵар ҟамлаӡои? Аҭоурыхгьы унылоит, уҭаацәароуп уара угәыҵаҟа иҟоу ужәлар. Иахьатәи азҵаарақәа иҳамоу арбан, са саҭамзааит, са сзазыразым атәоуп исҳәо. Ҳаенергетика ҳара иҳазнугаӡом, аӡәы иаҳҭароуп. Мцызар саҭамзааит, усоуп ишсаҳәо. Ҳармчқәа ҳарҭ иҳазнугаӡом, ҽаӡәы иныҟәигароуп. Ҳ-МВД ус, ҳаԥсадгьыл ус, ҳадгьылқәа ус. Аԥсуа телехәаԥшраҿ алкыр, агәалашәаратә амшқәа рзы абаҟақәа рахь ҳажәлар шныҟәо идырбаны, уи аанҵәаны абизнесменцәа аацәыраҳгоит. Абарҭ адгьылқәа Ткачев иаҳҭароуп, егьырҭқәа Шувалов иаҳҭароуп, Мамзышьхагьы аӡәы иаҳҭароуп, уаанӡа ашьхаҿынӡа инеихьоу сыздырӡом, аха ишаны дара ирымбаӡои ишеиҿагылоу абри ҳазлагоу агәалашәара амшқәа ҳаҷкәынцәа зызхәыцуаз? Аԥсны ҳажәлар рнапаҿы иҟазароуп, аԥсуа милаҭ зҳароуп, еиҵыҵроуп. Иҟаҳҵахьеи уара убри ҟаларацы зҵаарас ишәысҭо, схы иасҭоит раԥхьа инаргыланы. Уара абри ҳамал иҳамоу зегьы ишаны ауаа ираҳҭозар, ҳара иаҳзаанхои? Уара абарҭ инраҳҭалак аусурҭа ҭыԥқәа аадыртуеит ҳәа ҳжьара иаҿуп. Ҽазнык исҳәоит, иацтәи апрезидент иахьатәи уажәтәи еилых ҟасҵаӡом, аха сара избо ауп ишәасҳәо. Шәааи, игәаҳҭап изаҳҭаз, изыргылаз, шаҟаҩы аԥсуа ус руо, Аԥсны атәылауаҩра аус убра иалагаз аусура аӡә рыҟоума? Иҟоуп, аха имаҷуп, азакәан ишырбо еиԥшгьы иҟаӡам. Гәдоуҭа абыжьбатәи абаза асанаториа ҳаман, ираҳҭеит. Аиҳабы ҭыԥантәин, аҳақьымцәа, амедеҳәшьцәа, аныҟәцаҩцәа ԥыҭҩык аус руан, рнапаҿы инаарга ашә аадыркын, рызегь аҩны идәықәырҵеит. Аӡәгьы дызжьаӡом, имаҷымкәа МВО, КВО ҳнапаҿы иааҳгароуп, ҳара иҳашәҭароуп ҳанырҳәа, 1300-ҩык аԥсуаа Аԥсны иаланхо ажәлар аус аныруаз ираҳҭан, аӡәыр аанрыжьма, ашә аркуп, уажәы ашара иаҿуп, ани аӡәы итәуп, ани икорпус ҽаӡәы итәуп. Уара абри атәанчахәы ацаҳҵап ҳәа апарламент аҿы ҳалацәажәоит ҳәа ҳаналагалак, 100-ҩык гылон, аиҳабырантә иаарышьҭуан. Ԥара ҳамаӡам, шәызлацәажәо арбан, уи макьана иаҳзыҟаҵаӡом рҳәон. Ҳаҟынӡоуп, адгьылқәа ршара ҳаҿуп, амалуаа ртәы ҳалацәажәоит, абизнес атәы ҳалацәажәоит, ус. Уара иаҳзымдыруа акраума, абра итәоу аӡәыр акры шәзымдыркәа шәааума? Ҳазегьы иҳамдыруа иҟоу ицо ахҭыс иҳахьит. Амца ҳҳәо ҳзалагеи? Уара абарҭ иҭахаз раԥхьа агәнаҳа ҳамаӡами, ҳара нас аҵәцақәа анаанаҳкыло, ҳаԥсқәа еиқәшәааит, убрахь ҳаннеилак ҳаԥсқәа еиқәшәо ҳамԥхашьогьы иаҳҳәоит, уара аԥхашьарагьы ҳгахьеит, ахьымӡӷгьы ҳгахьеит, дабаауа аԥсуа хаҵа, дабаауа анхаҩы ацқьа? Ажәытәраан аԥсуаа рҿы убас иҟалон, аҳцәа, аамсҭацәа хәыҷык аҭагылазаашьа иҟоу анырцәеилахәалак, атәандара анаадырԥшыз анхаҩцәа аҳәа ҭыгарала ирҿагылон. Убранӡа апату ыҟан усҟан, амалуаҩи анхаҩи аџьажәлари рызегьы еиҟран. Апату аҿы ҳазегь ҳаиҟран, иахьа ишԥаҟоу? Рқьышәқәа нырҵәи-аарҵәиуа ауаа ҳабжьоуп, аибашьраан иаҳамгақәаз. Абарҭ адгьылқәа абга ҵыхәша ҳац иҟанаҵон ҳәа. Аибашьраан иаҳамгаз ауаа ааганы ҳрызҵаауеит, абри аурыс иаҳҭар шәгәы ишԥаанагои ҳәа. Уара урҭгьы Сара аӡәгьы ҽазнык исҳәоит, сигәҭасыр сҭахӡам, аџьабаа рбазар ҟалап, амал идырҳаз аҟнытә ацхыраара ҟарҵазар ҟалап, аха ҳара зыԥсадгьыл аиқәырхаразы зыԥсҭазаара имеигӡаз, иҭахаз урҭ рзы иаҳҳәараны иҟои, урҭ ирыцхраауада? Адгьылқәа ҳшоит, аурыс иҭатәуп, ани иаҳҭоит, ари иаҳҭоит, иахьа ҿыц иҳазцәырҵит апартамент ҳәа азҵаара. Уара изеилымкаауа дыҟазар ҟалап, аха ари Владислав дуӡӡа иԥсаҭа бзиахааит. Ара иқәынхо ажәлар рыда аӡә дааганы нхара далаҳаргар ҳазаҳан иашәарҭоуп, 18% ашҟа ҳгьежьыр ҟалоит иҳәан, мап ацәикит, ахатә уаҭах аӡәы иоураны иҟаӡам Аԥснатәыла уира имамкәа. Усҟан нас апартамент закәыз здыруадаз ибаҟаз? Уажә иҳазцәырҵит апартаментқәа. Хатә ҩноуп уи, хатә ҩноуп. Уи аԥсшьарҭа ҭыԥӡам, аӡәгьы шәимжьааит, уи хатә ҩноуп. Апартаментқәа рзыҳәан ҳаиҳабыра изларҳәо ала, 100 000-ҩык апартаментқәа аргылара аҭира ргәы иҭоуп. 100 000-ҩык ара анхара иааир, урҭгьы рҭаацәа ыҟаӡами? Уара, нас ара 300-ҩык, уара, урҭ атәыла уира раҳҭаӡом, алхрақәагьы рҽаладырхәӡом, ҳажәлар рыбжьара иаҿуп. Уара, абра 200-300 000-ҩык атәым милаҭ наилак, уара, ираҳҭо, ираҳамҭо азҵаара цәырҵуама? Дара иҳазҵаауама? Ара шәынтә иреиҵо ҳгәылацәа бзиақәа, ҳауацәа, аҽакны ара иааз, 20-тәи ашәышықәса алагамҭазы, уара, ҳаԥшәымацәоуп, ҳамықәгылаӡеи усҟан? Иҟамлеи, амч змоу иоуп аҭоурых зыҩуа, абарҭгьы иахьа иааҳгар иаҳҭаху. Шәааи ҳахәаԥшып иаартны, уара, ибау, џьанаҭ баҟоу ара дара ираҳҭаз обиектқәа Гәдоуҭагьы ираҳҭеит. Ҭыԥантәи ауаҩы аусура дрыдыркылозар, 1500 мааҭ ирҭоит, уантәи иааргаз ҩбеи бжаки. Уара, ҳа ҳаԥсадгьыл аҿоума арезервациа зықәнаго, са исзеилкааӡом. Угәы иалсша даара ирацәоуп, уаҳа ажәа шәасыршьӡом. Ҽазнык исҳәоит, аԥсуа хаҵа дабаҟоу? Аҳәаҭыхра акәӡам иаҭаху, ара аилатәара, аизхәыцра ауп. Иҟан убас аамҭа, аоппозициагьы ыҟан, амчрагьы ыҟан, егьыҟазаауеит, аха аоппозициа рҳәо ала апрокурорцәагьы, аҳәынҭқарра ахада апрокуроргьы данарҭоз ыҟан. Иахьа саҭамзааит, уара удгылаҩцәа еизганы иҟасҵо аиашоума ҳәа унҵаалак, иалаҭхаџьуа иувагылоу ушԥаиашам рҳәоит, уиашоуп рҳәоит, уи ԥсҭазаароуп. Аха уаҳа ара изызҵааша аӡәгьы дыҟаӡами? Уара, абарҭ шәа шәыргәамҵуеит, аиеи, аӡә доппозициоуп, аӡә патриотуп, аӡә амчраҿ дыҟоуп. Абри аилак зыҟало исзеилкааӡом. Ари ҳԥеиԥш иазку усӡами? Уара, ара ауаа зқьҩыла, шәнызқьҩыла анырхара аагара зыҭахузеи, иҟаз зықәаҳҵозеи? Уара, ҳҵеицәа зхаҭахеит. Иҟалаӡом азҳара, иҟалаӡом аиҵыҵра, абызшәагьы еиқәхаӡом. Ухәыхәлаанӡа ҳаиҳабыра, ҳԥыза-министр, ҳапрезидент убарҭ азҵаарақәа ирылацәажәозароуп. Ирылацәажәозар ижәдыруоуп шәаргьы, саргьы. Уаҳа акгьы шәасҳәаӡом. Апату уҟазароуп. Ҳаиҳабыра сыбжьы заҳәо аӡәыр ҟалозар, аҳәара ҟасҵоит. Ажәлар реикәшара ҭахӡам, инеикәшо аамҭа ҟалоит, алхра ҟалароуп, ахатә гәаанагара ҟалароуп, аха ажәлар рԥеиԥш акоуп, ҽазнык исҳәоит, ҳазегь ма ҳаиааиуеит, ма ҳаҵахоит. Аиеи, аӡәык-ҩыџьа рмал аашьҭны рҭаацәарақәа рышҟа игьежьуеит, Аԥсны анҭыҵ ицоит, аха ара иаанхо ҳа ҳауп. Абзиа шәақәшәааит, абзиараз ҳаибабалааит. Иҭабуп, ибзиоуп. Уажәы абра Аҷкәын ацәажәара иҭахуп дықәгыларц, дыҷкәыноуп иара. Аха маҷк иҭоурых здыруеит, иаб иҭоурых. Иара деибашьуан Мықәтәи абаталион Каскад аҿы, ҳаицеибашьуан. Аибашьра ашьҭахь Вова Ануа ишицыз убраҟа арҭ кәацк рыҵарҵон, иаб дҭахоит, Геннади Лагәлаа ҳәа дыҟан аҷкәын, сыцеибашьуаз, ҳацеибашьуаз шәара. Абра иҷкәын Адгәыр Геннади-иԥа Лагәлаа, ажәа умоуп, уцәажә, амала умыццакын. Цәгьара шәымаз, добрый день. Для меня всегда волнительно здесь выступать, в Очамчире. Это я здесь вырос, самые трудные годы мы здесь жили, в Очамчире, я здесь ходил в школу. Мой дед всю свою жизнь посвятил Очамчирскому району. И проблемы и города Очамчира, и Очамчирского района я всегда считал своими личными проблемами. И никогда не терял связи со своей, скажем, малой родиной. У меня много здесь и друзей, и родственников живёт и в городе, и во многих сёлах Очамчирского района. Поэтому, с вашего позволения, хочу немного поговорить об Очамчирском районе и, скажем, о моём видении Очамчирского района с Сухума. Вот то, что какие-то вещи, которые я вижу, и мне, мягко говоря, они мне не нравятся. Всегда судить надо и государство, и даже там в быту людей судить надо в первую очередь по их делам, не потому, что они говорят, потому что говорить мы можем всё, что угодно, надо всегда смотреть, что человек делает, что государство делает. Я посмотрел бюджет Очамчирского района на этот год, если я в каких-то цифрах ошибусь, вы меня поправите. Дотации в этом году в Очамчирский район из республиканского бюджета порядка 200 миллионов рублей. Сумма хорошая, сумма кажется внушительной, но вот недавно была новость, у нас одному чиновнику правительство за государственные деньги купило за порядка 15 миллионов рублей один автомобиль. Если мы пересчитаем сумму дотации с республиканского бюджета, поделим на количество сёл, получается, каждое абхазское село от республиканского бюджета получает сумму в районе 7 миллионов рублей. Это вдвое меньше, чем стоимость одного автомобиля. Наше государство сегодня тратит на абхазское село вдвое меньше денег, чем на один автомобиль для одного чиновника. Вот сегодня какая у нас система. Много разных разговоров ходит. Это наша третья встреча, что мы ходим, критикуем, какие-то вещи говорим. Вот раньше так было, и раньше так было, и говорят, что ещё хуже что-то было. Никогда просчёты одних людей не могут быть оправданием ничему. Преступление одного человека не может быть оправданием для преступления другого человека. Мы для этого, мы строим государство, чтобы мы развивали, чтобы мы, учитывая наши ошибки, всегда и шли вперёд. И всегда во главе угла во всех наших решениях всегда должен быть человек. Мы не должны тратить государственные деньги, которых у нас и так мало, на автомобили. Мы должны тратить деньги на людей, на развитие села в том числе, на образование, на медицину. Мы тратим эти на автомобили, на которые и не все богатые люди могут себе позволить, а наши чиновники почему-то себе могут позволить за наш с вами счёт покупать себе автомобили. Мы что, в Швейцарии живём или в Соединённых Штатах Америки живём? Мы маленькая страна, у которой куча проблем. У нас есть приоритеты. У нас есть село, которое не развивается. У нас с образованием огромные проблемы. У нас с медициной огромные проблемы. Вот куда мы должны тратить. Мы должны каждый рубль беречь, чтобы потратить эти деньги на развитие абхазского народа. Не на железо мы должны тратить эти деньги. Мы, вот сейчас тема, о которой много говорят, вопрос апартаментов, нам это пытаются представить как панацею, как решение всех наших проблем. Это, к сожалению, не так. Я бы сам хотел бы, чтобы это было так, но это, если, к примеру, Ткачев в Пицунде построит апартаменты, какая польза будет жителям села Моква, например? Какая польза? Они говорят, что это будет развивать нашу экономику. Апартаменты выгодны тем, кто их строит. 5-10 человек заработают, а при чём здесь народ Абхазии? Где наши интересы здесь? Почему мы не начинаем? У нас нету программы развития страны, у нас нету отдельно программы развития районов Абхазии, у нас нет градостроительных планов, у нас нет градостроительного кодекса, у нас нет адекватных программ поддержки малого и среднего бизнеса. Может, мы с этого начнём? Может, когда мы все эти необходимые вещи сделаем, может, потом окажется, что там вообще и апартаменты, ничего не нужно. Может, мы со своего народа начнём, со своих людей начнём, нашим бизнесменам в первую очередь поможем. И через 10-15 лет, возможно, будет ситуация, нам и инвесторы окажутся не нужны. Давайте мы начнём с себя, а потом будем принимать решения в интересах иностранных инвесторов. Я так на эти вопросы смотрю. Я смотрю на опыт стран, которые сегодня развиваются, которые передовые сегодня в человечестве. Они все так подходили, они всегда начинали со своих людей. Почему мы не можем какие-то правильные вещи, которые происходят в мире, зачем мы изобретаем какой-то велосипед? Всё уже придумано до нас. В первую очередь приоритет для государства должен быть гражданин этой страны. Никто иной. Все остальные всегда на втором плане. Так действуют все государства, все правительства, которые любят и уважают свой народ и своё государство. А наше государство нам просто так не досталось. Если сейчас и разговоры идут, там разные агрессивные настроения в грузинском обществе. И первые, кто встретит врага, если, не дай бог, начнётся война, это будут очамчирцы, как это и было в 92-м году. А у нас 7 миллионов на село, и машины за 15 миллионов мы покупаем. Вот наши сегодня приоритеты. Я извиняюсь, что так эмоционально говорю. Спасибо вам большое за ваше внимание. Иҭабуп идуӡӡаны. Ажәа имоуп уажәы Саид Бырҭба, аветеранцәеи аҿари рхеилак аиҳабы. Бзиала шәаабеит ҳәа шәасҳәарц сҭахуп, иҭабуп идуӡӡаны ара иахьа шәусқәа ааныжьны шәахьааиз азыҳәан. Очамчыра аҭагылазаашьа цәгьоуп, уи аибашьра ашьҭахь ас иҟан, аҳәынҭқарра иахьагьы иацхраауеит, иахьагьы иацтәи Очамчыра, аха иаша ҳҳәозар, ари амал аҳәынҭқарра иахьа иамоу Очамчыра абиуџьет иазхаӡом. Ҳара иаҳбоит аполитика аныҟәуҟазар, ус иуҳәозар, объективные вещи уҳәароуп. Иахьа иаҳбоит ҳара Очамчыра аус шауа, Калавагера дыҟоуп, уигьы иаҳбоит, аулицақәа ҟарҵоит, ак ҟарҵоит, уи абиуџьет хәыҷуп, аха, ну, ирылшо ҟарҵоит. Я хочу вас всех поблагодарить, что в первую очередь вы пришли. Я хочу сейчас кое-какие свои мнения вам всем озвучить. Конечно, в политической деятельности объективность должна быть. В любом случае, я хочу повторить, что сегодня при таких мизерных средствах вот и районные депутаты, и глава города, да, немало сделано, мы это видим. Но, конечно, средств не хватает, нужно больше. Я теперь хотел бы сказать по поводу нашей команды, нашей площадки. Наверное, вы видите, я в первую очередь вам всем обращаюсь. У нас есть очень много молодых людей, мы определили определённый союз политических организаций и политических партий. Молодые ребята, которые хотят что-то делать, делать полезное в своей стране. И самое главное, что эти люди, их нельзя обвинить в том, что они где-то работали и с чем-то не справились. Это молодые люди, у которых цель сделать, ещё раз скажу, принести пользу своей стране. Вот я хочу поделиться некими, да, вот актуальными вопросами, которые сегодня происходят в нашем государстве. Но если я буду говорить что-то неправильно, вы сами это услышите. Я хочу сказать за энергетику в первую очередь, да. Энергетика, мы много не обсуждаем, говорим о том, что она должна быть наша, да, абхазская государственная. При том, что свет, тарифы на свет, мы вот видим, что тарифы на свет поднимаются. Мы видим, что есть какая-то дорожная карта, и нам говорят о том, что это хорошо. У меня вопрос другой. Понятно, в обществе, да, в государстве постепенно что-то должно идти наверх, да, какие-то платежи. Ну, и вы меня извините, но и люди же, да, в этом плане должны тоже заработные платы повышаться, пособия, всё. Это всё остаётся на месте, а мы видим большие тарифы. Пенсионер, который сегодня, да, там абхазская пенсия 500 рублей, как ему платить за свет, если он до этого платил 200 рублей, а сегодня платит 1000? Это тоже очень большой вопрос. Второе, что бы я хотел сказать, ну, вы знаете, Адгәыр здесь сказал за государственный аппарат. Конечно, государственный аппарат раздут. Огромные финансовые средства уходят на его содержание. Почему я это вам говорю? Потому что государственный аппарат содержите вы. Государственный аппарат содержат рядовые наши граждане. Да, в период предвыборных кампаний говорилось о том, что будет меньше сокращений, а на факте мы видим другое. Помощников больше, замов больше, да, советников больше. У меня вопрос, что мешает нам это сегодня, да, это же не нужны никакие большие государственные средства. На это, на мой взгляд, нету воли. Самое, что печальное в этом. Вы знаете, я бы хотел ещё затронуть тему Пицунды. Почему я хочу её затронуть? Мы много раз своё мнение говорили, общественные организации, партии, но вот я слышал, да, прокуратура заявляет нам о том, что не может, да, там нету состава преступления, потому что парламент не ратифицировал данный документ. Ну, вы меня извините, а там речь идёт о том, что спутали координаты. Вместо дачи там хотели дать ещё пол-Пицунды. Но у меня вопрос к нам всем. Но если столько граждан, да, на эту тему высказались, столько людей об этом говорили, признали, что есть ошибки, ну, неужели ради наших граждан, ради нашего народа нельзя человека, который поставил подпись под этот документ, отправить в отставку? Почему это не делается? Я не могу понять такую вещь, да? Это всё в конечном итоге приводит к накалу общественно-политической ситуации. У меня вопрос, зачем это делать? Мы же все вместе хотим строить нашу страну. Нам не нужны потрясения. Я и много раз говорю о том, что, может, меня кто-то и критикует, что слишком мягко. Я всегда говорю, что нужно работать в рамках закона. Но в этом плане, да, эта дорога должна быть, да, и нас должны слышать, и мы должны слышать. Но в этом плане мы этого не видим. Что касается темы апартаментов, мы часто все обсуждаем эту тему. Вот я смотрю на город Очамчира, да, я вообще очень больно к этому всему отношусь, к восточной нашей части. Сколько у нас территорий, сколько у нас участков, да, которые наши же граждане не могут что-то сделать. Почему государство в первую очередь не говорит о том, что давайте будем изыскивать средства, кредиты, чтобы вы могли это сделать? Нет, они хотят сделать апартаменты, а апартаменты в конечном итоге прибыли никакой государству не будут приносить. Говорят за рабочие места. Но рабочие места тоже какие? Обслуживающий персонал. На мой взгляд, эту тему нужно обсуждать. И сегодня это преждевременно. И ещё я что хотел сказать. Широкое обсуждение обществом — это кто? Вот когда говорят, широкое обсуждение общества прошло, это бизнесмены, хотя ко всем с уважением отношусь, которые заработали средства, имеют деньги. Для меня широкое обсуждение — это вы. Для меня широкое обсуждение — это наши граждане рядовые, которые много чего сделали во время войны. И ваше мнение нужно спрашивать в первую очередь. В конце я бы, знаете, что хотел сказать? Я хочу сказать о том, что чтобы мы все вместе смогли создать именно такие условия, чтобы сегодня из Очамчиры, из восточной части Абхазии люди не уезжали в другие города, потому что нет работы. Чтобы было популярно жить и работать в Восточной Абхазии. Я вам желаю здоровья, добра, чтобы ҳахьеибабо бзиарақәа рзыҳәан ҭабуп идуӡӡан. Иҭабуп идуӡӡан. Уажәшьҭа ажәа иаҳҭап Адгәыр Амиран-иԥа Арӡынба. Бзиара шәымаз еизаз зегьы, иҭабуп даараӡа ҳәа шәаҳҳәоит, абра шәахьааиз, шәусқәа ааныжьны, иаадыруеит шәеилахоуп. Уи пату ақәаҳҵоит. Ҳара аԥсуаа ианакәызаалак ҭоурыхла ҳдоуҳаи ҳқьабзи излаҳәо ала, ҳахшыҩ еилаҵаны, абас иаартны, лабҿаба ҳаицәажәон, проблемақәа ҳаԥхьа игылоу, нас ҳԥеиԥш закәи, планс иҳамоу, убри аартны алацәажәара ҳара ҳкультура иацлоуп. Иахьатәи абра ҳахьааиз, ҳзааиз абри ауп. Шәара шәгәаанагара еилаҳкаарц ҳҭахуп. Избан акәзар, ҳара ҳазҿу аус аполитика иадҳәалоу аусуп. Абра саԥхьа иқәгылоз Саид иҳәеит, обиектив ҳасабла ҳазнеир ҳҭахуп. Обиектив ҳасабла узнеирц ажәлар ргәаанагара еилукаароуп. Аԥхьа игылоу, абра исгәаԥхеит, Саид, иуҳәаз, Аԥхьа игылоу, нас, амалуаагьы бзиоуп, нас, џьара Москва дааума, џьара дааума, уи дааганы ара ҳиасзаап, сара сзаҳан, ҳара ҳзаҳаны, аԥхьа игылоу анхаҩ иоуп, шәара шәоуп. Убри азыҳәан ара Очамчырагьы ҳааит. Очамчырский район — это район, который больше всего пострадал во время войны. Очень много людей погибло, дома были разрушены, вся инфраструктура была уничтожена. Прямой удар войны почувствовала на себе Восточная Абхазия. И здесь, в Очамчирском районе, который всегда славился большими абхазскими традициями, здесь уже до меня говорили и про Баграта Шинкуба, про Сергея Васильевича Багапш, Адлейба Бориса и так далее. Много больших патриотов, которых можно перечислять очень долго. И здесь, в Очамчирском районе, по-особому, вот здесь, когда Леонида Михайловича представляли, говорили, что Гәдоуҭа дааит асас, правильно? Он единственный он, потому что я себя здесь чувствую как дома, я всегда сюда приезжаю с большим удовольствием, даже остаюсь иногда, мы здесь проводим время, я очень хорошо себя здесь чувствую. Но сегодня вот чуть небольшое такое отступление, когда я сюда заезжал, вот там на въезде в город я увидел большое количество сотрудников милиции, большое рейдовое мероприятие проводили. Я вот вчера, да, приехал Си Цзиньпин в Москву, я думаю, что примерно такое же. Я это воспринимаю как уважение ко всем к нам. Я думаю, что это вот именно такое было проявление. И пускай мы и дальше все будем друг друга уважать. Здесь, когда мы начинали, Амиран Георгиевич сказал о недавней трагической дате, которую мы вспоминаем. Вообще, 2023 год является юбилейным для нас годом. Это и 30-летие нашей с вами победы в войне. Ну и 15-летие признания со стороны Российской Федерации. Это две даты, которые важные даты, в рамках которых мы можем подвести некие промежуточные итоги. Что у нас получилось за это время, что у нас не получилось, почему не получилось, что нам делать дальше. Я думаю, что в этом контексте нам нужно говорить. И вообще давайте себя спросим, почему такой институт, как государство, который мы возродили как инструмент развития абхазского народа на абхазской земле, за 30 лет, сейчас без привязки к личности, за 30 лет превратился в неповоротливый, малоэффективный, коррумпированный и несправедливый механизм. Сегодня государственный аппарат, об этом уже выше говорили, я повторяться не хочу, многое из того, что я хотел сказать, вы уже все сказали, но сегодня государственный аппарат, как мне видится, готов с удовольствием обслуживать олигархов, всяких богачей, но не простых людей. Чаяния простых людей, они остаются на втором плане, к большому сожалению. Разве справедливо, что за 30 лет Очамчирский район, который, как я уже говорил выше, пострадал во время войны больше всего, до сих пор находится в тяжелейшем состоянии? И здесь уже говорили про автомобили. Я не буду привязываться к конкретным автомобилям, хотя и можно, есть о чем сказать. Когда люди, чиновники, высшее руководство нашей страны позволяет себе тратить на самих себя столько, сколько это составляет бюджет нескольких сел, например, Очамчирского района. Мне кажется, это несправедливо. Или вот другой пример, о энергетике поговорим. Разве справедливо, что правительство, из-за которого жители Очамчирского района уже 2 месяца живут по 7 часов, да, уже по 5 часов, сделали большое дело, сидят без электричества, до сих пор не отправлены в отставку? Разве это справедливо? Сейчас вроде бы нашли выход. Я недавно слушал выступление. Хотят создать еще одно, 15-е министерство по счету, будет заниматься отдельной энергетикой. Но если это выход, я считаю, что это не выход. Я просто хочу вам напомнить, вот в этом зале 17 сентября 2020 года, здесь многие из тех, кто сейчас присутствует, тоже присутствовали, глава государства выступал и говорил о том, что майнинговый бизнес перспективный. И что по оценкам специалистов, которые ему докладывают, до 80 мегаватт электроэнергии у нас есть свободно, и мы можем на этот вид деятельности направить. Это вот было в этом зале. Правительство тогда обещало построить отдельную площадку для майнинга, где граждане смогут поставить свое оборудование, а в бюджет будет поступать 600 миллионов рублей. Помните же все? Да. И что мы в итоге получили? Наши граждане, вот в том числе и здесь сидящие, по всей Абхазии, потратили последние деньги, приобрели оборудование, и в итоге оказались они крайними, они оказались виноватыми. А те, кто представлял, я не знаю, подставил президента или представлял неверную информацию, до сегодняшнего дня ни один человек не понес наказание, ни один человек не отправлен в отставку. Неужели кроме простых крестьян, которым домой приходят и отнимают по два-три аппарата, сегодня это происходит, больше никто не виноват? Это несправедливо. Вот здесь ну, сейчас тариф подняли в 300%. Плюс еще кредит хотят 1,5 миллиарда взять. Кто это хочет сделать? Опять те же самые люди, которые последовательно занимаются экономической диверсией в нашем правительстве. Мы, наша команда, об этом уже говорим открыто 2 года. В нормальном цивилизованном государстве такие люди не просто были бы отстранены от работы. В нормальном цивилизованном государстве такие поступки наказываются уголовным законодательством. Но у нас, к сожалению, кроме простых людей, никого не наказывают. Вот за весь этот период борьбы с майнингом, кстати, про майнинг я вспомнил, что говорили и про меня во время выборов, в том числе и здесь, в этом зале. Вот. Но мы не видим ни одного случая, когда какой-то чиновник, какой-то крупный государственный деятель был привлечен за этот вид деятельности. Хотя в народе многое мы слышим, что не то, что там по два-три аппарата у кого-то стоит, а огромные есть до сих пор работающие фермы, потому что если взять цифры потребления электроэнергии, то мы видим, что порядка 90-80 мегаватт электроэнергии увеличилось потребление в Абхазии. Это уходит именно на этот вид деятельности. Ладно, я не буду говорить о проблемах, постараюсь вам сказать о том, что надо делать с энергетикой сегодня. Вот несколько простых шагов. В первую очередь, шаг номер один, это, конечно, нужно снизить тариф на электроэнергию и ввести мораторий на 5 лет, чтобы его больше не увеличивать. Второй шаг. Нужно сократить расходы на содержание раздутого госаппарата, о котором здесь и Адгур Лагвилава говорил, до 300 миллионов рублей ежегодно направлять на поддержку энергетической сферы, приобрести приборы учета, установить их, резко увеличится собираемость, сократится и потребление тоже. Это практика показывает, есть пилотные проекты здесь, в Абхазии, они есть. Ну и образовавшуюся прибыль пошагово мы будем вкладывать в инфраструктуру энергетическую, плюс со специалистами ИнгурГЭС мы должны приступить к восстановлению перепадных ГЭС. Рецепт вот такой. Больше нет выхода из этой ситуации. Я не хочу долго говорить, некоторые темы я не могу обойти. Вот здесь говорили про дачу, госдачу в Пицунде. В июле прошлого года, опять же, в этом зале глава государства выступал, тоже многие здесь присутствующие тогда, вы были здесь. Я приезжал тоже в разные села, и в Чиллоу приезжал, вот глава села здесь находится, мы с вами спорили 2 часа про эту дачу. Вся Абхазия 2-3 месяца обсуждала этот вопрос. А что в итоге? Недавно прокуратура делает заявление. Оказывается, соглашение, из-за которого мы с вами 2 месяца здесь всей Абхазией спорим, оказывается с ошибками. В координатах. И кто за это несёт ответственность? А исправляются координаты или так же остались? Вы меня спрашиваете? Ну да, я... Вы поезжайте к главе государства, спросите, меня спрашивать не надо. Я не в курсе. Но вообще координаты, когда касается земли нашей родной абхазской, это первое, на что надо обращать внимание. Понимаете? Я не буду долго говорить, я бы хотел бы перевести нашу встречу в другой формат, чтобы вопросы из зала, может, кто-то хочет выступить, кто-то сказать что-то хочет. И меня если спросить, сегодняшняя повестка государственная не носит национальный характер. Нам нужна национальная повестка. Ҳара аԥсуаа, уигьы ацәыԥхашьара аҭахӡам, абра атәым жәлар игәаԥхоит, ари игәы ҟаҳҵап, ари игәы ҟаҳҵап, абра ҳаиҳабы данықәгылоз иҳәеит. 95% аибашьраан иҭахаз ҳара ҳаԥсуаа ҳауп. Ҳара аԥсуаа ҳауп ааха зауз, аиҳараӡак. Аԥсуа ажәлар аиҳараӡак ацхыраара аҭахуп, адемографиа ҳалацәажәозар. Адемографиа иахьа хышықәса рыҩныҵҟа абас ажәлар еизганы акәзаргьы, аминистрцәа еизганы акәзаргьы, совещаниак мҩаԥаҳгахьоума? Ҳалацәажәахьоума? Уи ихадоу азҵаара акәӡами? Апартамент иахьа хәлаанӡа ҳаҿуп, настәи адача Пицунда ҳаҿын, нас аенергетика, зегьы ҳалацәажәоит, абарҭ аолигархцәа, аинвесторцәа ргәы ҟаҳҵандаз ҳәа адемографиа ҳалацәажәаӡом. Ари зегьы апартамент ҳаргылоит, аха уи аԥсуаа ҳҟамлар иалаҳхи, изҭахыда? Путин абра исҳәон, иажәа иалаҵаны иҳәеит: «Зачем нам нужен мир, в котором нет России?» Это его слова. Ус имҳәеи? А я спрашиваю, зачем нам Абхазия, если здесь не будет абхазского народа? Аӡәгьы гәыбӷан иаҳҭаӡом, аха сара быжә, сара иашам акы ҟасҵозар, сара сҩызцәа, сҭынхацәа, вот соратники, дара иаҳа иманшәалоуп сара сыриашара. Иашами? Атәым уаҩы дааины абри иашам, Адгәыр Арӡынба, уара иуҳәаз, иҟауҵаз ҳәа сеиҳәар, уи ҽакала, абри уратәы, абри уҭынха, уҩыза уириашозар. Иахьа Аԥсны Ахада, аԥыза-министр, если в руководстве что-то происходит не так, а мы все это видим, что это не так. Вот я обращаюсь к соратникам, к друзьям. Это ваша, в первую очередь, ответственность. Не надо, вот, если власть что-то делает, автоматически это поддерживать. Если оппозиция что-то говорит, автоматически против этого стоять. Ҳарҭгьы еибаҭәоу ҳауп, ҳаԥсуаауп ҳара, аԥсуа шьа ҳалоуп ҳара. Абра аиҳабы дықәгылон. Образование и культура. Это что, не приоритет? Это разве не главный приоритет? Москва жәаха саан ҳаицәажәон, нас уа апартамент ҳалацәажәеит, ари ҳалацәажәеит. Уа аӡәы згәы иалсызгьы дҟалеит абри адиаспора, Валери Шалович данықәгылоз, абас шӡиҳәеит, уи ҿырԥшыгас ԥсышәала исҳәо. Абнаҟа иҟоуп ашкол, я номер школы не помню, аерман школ. Аик Зебелян, девятая школа, да, ваша? Аик Зебелян ҳәа дыҟоуп, нас дқәыԥшуп, ҳаиқәлацәазаргьы ҟалап. Убра аҵара иҵон, знык, убра аибашьра аԥхьа. Убра аҵара сҵон ҳәа, 40 миллион инреиҳаны аԥара алеиҵеит, аремонт ԥшӡа ҟәыҟәраӡа иҟаиҵеит. Шьҭа шәааи ҳахәаԥш аԥсуа школқәа. Иҟаӡами абарҭ аԥсуа школқәа ирылгаз амалуаа? Нас Москва унеины урацәҳаит ҳасар. Уара, ак сҳәазаргьы, ар са сашьцәа роуп, аԥсуаауп. Ҳара ҳазцои Аҟәа ақалақь агәҭаны иалагоу ажәбатәи школ, 10-я школа шәахәаԥши. Иалгаз амалуаа аӡәгьы ҳаҟаӡами? Убри образование атәы анаҳҳәо, иҳамшҭроуп, Ҳара аԥсуаа ҳазмаҷу ала, ҳара ҳкультура, уровень образования, если не будет выше, чем у других народов, живущих с нами, мы будем поглощены. Так работает эта система. И в завершении, пока мы перейдём к вопросам, по обороне и безопасности я хочу поговорить. Разве это не актуальный вопрос? Азҵаара шәысҭар сҭахуп, са исыздырӡом аиашаз, уажәы ара акы алаҵаӡам акәӡам. Абжәабра, анцәа умҳәан, абжәабра ҳазҭоу аибашьра алагар, командир взвода, командир батальона, точка сбора, точка сбора мирного населения, план эвакуации, убри зегь издыруа абра шәаума? Шәнапы шьҭышәх, абжәы анцәа умҳәан аибашьра алагар, кто знает, куда надо пойти конкретно? Есть здесь такие? Аиеи, аибашьра ҳцоит, аха абри асистема иақәыршәны, абра ҳаиқәшәоит, абри скомандир иоуп, абри, аиеи. Убри зегьы еиқәыршәатәуп. Убри зегьы еиқәыршәатәуп. Сара аӡәгьы ара исырҵаӡом, аха иаҿуп абжәы Министерство обороны ирылшо ала, сара Афон абаталион, сара салахәуп, рядовой, Арӡынба, аха вот вчера, позавчера, до этого каждый день идут тренировки. Каждый, это мобилизационный батальон, это не, Министерство обороны оказывает поддержку. Начали собирать свои летательные аппараты. Оказывается, это несложно, наши аԥсуаа ирылымшо егьааӡам. И Министерство обороны здесь помогает. Везде, по всей Абхазии нужно, потому что иахьатәи аибашьра абра аҷкәынцәа ауп, ижәбоит, нас, Донецктәи иааз. Иахьатәи аибашьра, сара, анцәа умҳәан аибашьра алагарц, аха войны не будет там, где к войне готовы. Амц цәажәа, иҭабуп даараӡа ҳәа шәасҳәоит. Шәа иаартны ҳаицәажәоуп, азҵаарақәа шәымазар, азҵаарақәа ҟашәҵы, аҭак ҟаҳҵоит, ҳаицәажәоит гәык-ԥсыкала. Насгьы акаҿгьы ҳааиуазар ҳбап, ак ҳӡбып, еицаҳӡбап. Иҭабуп даараӡа. Иҭабуп дуӡӡа. Ардемон Габилаиа, араион ахада ихаҭыԥуаҩ актәи. Абзиара шәымаз, ажәлар еизаз зегьы, аиаша азыҳәан, ауадаҩрақәа ҳҳәынҭқарраҟны даараӡа ирацәоуп, иҟоуп апроблемақәа, иҟоуп аихьымӡарақәа. Ҳәарада, аусураҟны, аԥсҭазаараҟны зехьынџьара ишоу еиԥш иҟазар акәхап агхақәа, нас уи зегьы-зегьы мышкала ариашарагь амуазар акәхап. Иџьоушьаша, нас, ари иахьатәи аиқәшәара ас еиԥш изныкымкәа, иҩынтәымкәа, зны власть, зны оппозициа, сеидроу, ус еиԥш алшарақәа зныкымкәа, иҩынтәымкәа абрантәи ацәажәара саргьы ус еиԥш азинқәак соухьеит. Иџьоушьаша, 30 шықәса абри иаҳҳәац еиҭаҳҳәоит, абарҭ ауадаҩрақәа, апроблемақәа зегьы ҳрылацәажәоит, аха ишыӡбатәу, ишыҟаҵатәу зегьы ибзианы еилаҳкаауеит, аха рыцҳарас иҟалаз 30 шықәса, сара сагьацәыԥхашьаӡом уи аҳәара, нас, аӡәы иацы аус зуаз, иахьа аус зуаз гәыбӷан иҭо ҳәа акәӡам, сара ԥсуак, нхаҩык абри араион иқәынхо еиԥш ауп сара уажәы сажәагь сҳәарц шысҭаху. 30 шықәса аҳәынҭқарра аргылара ҳаҿӡамызт, саҭамзааит идуӡӡаны. Абра зегьы аџьабаа збаз аибашьраан, аибашьра ашьҭахь зцәа зхыҵхьоу ауаа абра итәоуп, иҟам рацәаҩуп. 30 шықәса аҳәынҭқарра ахырбгалароуп ҳара ҳҟазшьақәа рыла ҳазҿу. Иахьахәлаанӡа аимак, аиҿак, ҳара ҳазлацәажәо абарҭқәа зегьы, нас, иҳамҳәои, ԥсуала ҳаидтәалан ҳаицәажәар, абри иамуӡо, еидҳартәалода, еиҳарцәажәода? Анхацәа ҳара ҳажәлар ҳаизаны ҳзеицәажәома? Мап, ҳа ҳзеицәажәаӡом. Еиҭах иеицәажәац, еиҭах иацы, иахьа, уаҵәы иҟалараны иҟоу ачиновникцәа, ара аӡбахә шәҳәеит, амал зкыз ауаа, амал зкыз ауаа 30 шықәса иахьа уажәраанӡа ишырҭаху абас идырҵәирц иаҿуп аҳәынҭқарра. Аӡәы аҟәардә ԥхьааигеит, аӡәы ҽак ԥхьааигеит, ҳара ҳала ажәлар рыла. Абра Лагәлаа ҷкәын дгылан дцәажәон. Иаб нас ибзиан даҳдыруеит, иахәра бзиахааит, иџьабаақәагьы ҳдыруеит. Уи, аиаша шәасҳәап, сара сагьазҵааӡом, егьысҭахӡам, 15 миллион ҳәа иаазхәаз аслужебная машьына. Сара абра хышықәса ҵуеит аус зуеижьҭеи, аслужебная машьына акәым, ара ԥыҭҩык ирдыруеит, газельла аусура санаауа амоментқәоуп. Аӡәгьы аслужебныйқәа ара миллионла иаазхәаз ҳәа иахьа ачынуаа рҟынтәи, сара салацәажәаӡом аенергетика идуу азҵаарақәа сымч зқәымхо. Сара иахьа ҳраион аан избо азҵаарақәа, абра ҳраион иалҵыз ирацәаҩны ҳауаажәлар ҳбоит, изыргәамҵуа иаҳдыруеит иахьа ақыҭақәа. Ақыҭа аан ииҭаху ауаҩы, анхаҩы ақыҭа иқәынхо. Алашара, амҩа, аӡы, седу, нас ауаҩы дзыргәаҟуа. Иахьа дгыланы иҳәаат аӡәы абраҵәҟьа, ҳамч зқәхо, иҳадҵаалан араион аҟны ҳамч зқәхо, иахьа абри иаҳӡбаӡом, шәара ишәыхәҭаӡам ҳәа. Иҳамоу ҳԥара хәыҷы, ҳбиуџьет иаҵанакуа еиҟәырҷҷаны, Ахра, ибзианы иудыруеит ҳәа сгәы иаанагоит сызлацәажәо аусқәа зегьы. Ҳамч зқәхо иахьынӡақәхо абри аусқәа ҳарҿуп уахгьы-ҽынгьы. Ҳәарада, еиҳау аусқәа, азҵаар акәыда, еиҳау аусқәа. Аусурҭа ҳамам, даҽак ҳамам, ааи, ҳәарада, вот азҵаара сҭир сҭахуп сара, иарбан усурҭа ҭыԥу иаҳҭаху? Вот гәык-ԥсыкала исҳәоит сҭаҭа. Аусура ҳәа ҳзышьҭоу иарбан, зегьы ачынуаҩра, абжеиҳаҩ ицәажәо зегьы ачыноуп ҳзышьҭоу. Ус иалҵӡом, вот, нас ҳаргьы зны ҳаҟан аоппозициахь, нас амч аҟан, иахьа ҳҟалеит, вот, даже иҳацәгәааз ҳҩызцәа ыҟоуп, шәара ус жәбоит, иахьа ҳара аҵра ҳавахеит ҳәа, уҩыза цәажәарақәагь ыҟоуп. Иахьа ақыҭа ҿырԥшы заҵәык шәзаазгоит, аибашьра анеилгаз, вот сара схатә ҿырԥшы саҭамзи иахьаазго, аибашьра анеилгаз 13 шықәса ракәын исхыҵуаз. Вот сани сареи ҳхала ибылуаз аҩны аԥацха ҳаҩнын, ҩышықәса, хышықәса. Вот ишәыԥшаа, дшәыԥшаа, убри ачынуаҩ, зҟны снеины сзызҳәаз ауаҩы, абри сҭахуп, абри сыҭ, ачымазароума, аҽакоума, аҽакоума. Иахьа уажәраанӡа мал дук сымамзаргьы, нхаҩык имоу сымоуп, зегьы ирымоуп. Абра ҳаздыруа дууп, маҷк анапҟьара аҭахуп, аашьара ҳагеит, убри ауп иҳаҭо. Аашьара. Иахьа ақыҭақәа, вот, даара имаҷзар ауеит, Ҷлоу ақыҭа хада абра дтәоуп. Вот, ҩышықәса ирҭагӡаны 20 миллион рҟынӡа аԥара, сымҩашьозар, усоума? Вот ашкол ахыбра, акультуратә хан ахыбра, ну, даҽа қыҭак иаҳа еиҵаны иҟалазар ауеит, даҽа қыҭак иаҳа еиҳаны иҟалазар ауеит, ҳахьзымнеиуа ыҟазар ауеит, ҳамч зқәымхо ыҟазар ауеит, аха 30 шықәса ихҳарбгалаз аҳәынҭқарра абра иахьа уаҵәы ҳара ишҳазмыргыло иаалырҟьаны. Уи зегьы ибзианы иаҳдыруеит. Аҳәынҵәеиқәҭәара аҭахӡам, аҵәаҵаҵарагьы аҭахӡам. Ашәарҭадара ҳәа шәызҿу, Адгәыр Амиран-иԥа, нас убри аганахьалагь хәыҷык ицо аусқәа збоит, издыруеит. Ҳәарада, нас ишаҳҭаху ҳаиқәышәшәа ҳшаауа ҳаргьы иаҳдыруеит. Ҳракетақәа, ҳбеспилотникқәа, вот опять-таки 30 шықәса ихҳарбгалаз аус. Аха анцәа иџьшьаны, нас аиҿкааратә усқәа цоит, ҩ-бригадак ҳраион аҟны иҳамоу, абра аҷкәынцәа иалахәу амц дырҳәаӡом, нас усқәак цоит, акы иаҿуп, акы еиҿыркаауеит. Иахьа адунеи ани имҩаԥысуа, аиаша азыҳәан, ҳара ҳазлацәажәо аус, ҳшәарҭадара адәныҟатәи еиҳазар ҟалап ҳаҩныҵҟатәи ашәарҭадара аасҭа. Аҩныҵҟа иаҳҭаху еидтәаланы аицәажәароуп. Ачиновникцәа иацы аҳәынҭқарра иаҵаӷьычыз, жәацы иаҵаӷьычыз, уаҵәы иаҵаӷьычырц згәы иҭоу ракәӡам иеицәажәатәу, ҳара ҳауп иеицәажәаша, шәара, ҳара гәаартыла. Уаҳа акымзаракгьы аҭахӡам аҳәынҭқарра аргылара. Саҭамзааит идуӡӡаны, аманшәалара. Ааи, бзиоуп. Абра ԥхьа уцәажәо ус уҳәеит, рызқьырҭ ҳәа сазымӡырӡеит, сгәы ԥнажәеит уара. Анхацәа ҳара ҳаибадыр аус уҳәеит уара. Са сынхаҩы Қәашьынтәи аԥҳәыс илылымшо даҟан. Сыман, абольницахь сцон, абна апапышкақәа сбарҭ, государство иаҳмазар сбарҭ ианҵаны, амца ркны сиануӡеит, ҭоурышьҭ. Иашоуп, иашоуп, аҭак усҭоит. Ажәытә аус рҳәоит, анхаҩы дузааир, уи хымццакын, ихәы ықәыргыл рҳәеит. Дзакәу ихатә аҭоурых иара аҳәара далагоит рҳәеит. Аиҳабыра, Абри Кадыр дахьтәоугьы рацәак аҩналарагьы аинтерес сымаӡам, сара аусурҭа сҭахуп, аха ус угәы иаанамгаӡеит аиҳабыра иашьа. Аиҳабыра иашьа уи аԥан иазааигәоу атәы идыруа хәыҷык. Сара, уара уахь схы рханы исымҳәаӡеи, уи ажәа ус сзуҳәап. Иалахалаз, уи нас дыманы ицеит, всё. А так усҭоит, азин сымам. Ааи, сара иԥхьан ианысҳәозгьы ибзианы исҳәеит, абри атрибуна аҟынтәигьы сықәгыланы аоппозициа санааз изныкымкәа сцәажәахьеит, ҩынтәгьы сцәажәахьеит, узлацәажәоз ахҭысгьы ибзиаӡаны исдыруеит. Убри зегьы-зегьы 30 шықәсатәи ҳагхақәа роуп. Ҳагхақәа роуп, иахьа хәлаанӡа гха ҟаҳҵо уаҵәы, уаҵәы ҽаӡәы итәуп уи амҩаду узҿу, уаҵәы ашьҭахь ҽаӡәы итәуп. Ус аӡәыр агәаанагара имазар, сара сганахьала абра итәоуп, еиҳарак сыздыруашәоуп. Амҩа скит, мамзарны даҽа уск, аоппозициа, власть иахьыҟоу садгылеит, ақыҭа аусурҭа сиҭарцоуп. Иахьа ҳраион аҟны процент хәыҷык зегьы иреиҵоуп апроблемақәа зыӡбо уаҩы, абри сара исылшоит, абраҵәҟьа схала, сыхшыҩала, сымчала иҳәаат, абра зегьы-зегьы ишәаҳауеит, иахьанӡа ҳалдыҩны ишьҭыҵны сдәылҵны сцоит, сара исҭаху сыуаажәлар уаҩҵас, ԥсҭазаарак, лашарак, бзиарак ҟаларц азоуп, амҩа изыскыз, иаҭаххар уаҵәгьы искуеит, иаҭахызар сыуаажәлар рзыҳәан иаҭахызар. Егьыс агха ыҟазар, агха шыҟоугь сҳәоит. Агха шыҟоугь сҳәоит ианыҟоу. Иаҳҳәап, амҩақәоуп, ааи, игхоуп. Ааи, игхазар ицәгьоуп, ҳәарада, ҳәарада, ҳәарада. Абра хаҵа дцәажәон, аԥсуа хаҵа даҟаӡами? Уара аԥсуа хаҵа иагарыла, хыла, иара ихаҭа изҳәозгьы дхаҵоуп. Аха с кем, с кем? Уара ауаҩы Аԥсны абас иҳалагыламызт, дааганы пату иқәҵан, дхагылан, ҳанцәа ҳәа даартәеит, и после этого ара ҳазлацәажәо ҳаԥсуа Аԥсуара атәым, абра абырг аиҳабы сырхәын саҭамыз, аԥсуара атәы далацәажәеит, ибзиангьы иҳәеит, ҳәарада. Аԥсуара, аԥсшәа иуҳәо еилыскаауеит, даҽаџьара исыргьежьуашәа иҟамлааит. Аԥсуа бызшәа иахьа аҳәынҭқар иацы иҟаз, иацы иҟаз, иахьа, уаҵәы аԥсуа бызшәа ҳазымҳәо, аԥсуара ҳазныҟәымго аҳәынҭқарцәа роума изхароу? Или ашкол аҟны аус зуа арҵаҩцәа ракәыма изхароу? Изхарада? Изхароу ҳара ҳауп, аҭаацәа, аҭаацәа, ҳара ԥсышәала ҳцәажәар, ԥсышәала ҳхәыцыр, ԥсышәала ҳаусур, ҳаԥсҭазаара мҩаԥаҳгар, сара аԥсшәада уаҳа даҽа бызшәак сыздырӡом. Избан даҽаӡәы изимҵар акәу аԥсшәа? Изизымдыруазар акәу аԥсшәа? Избан ҳара џьарак рӡу иаҳирҵама, аҩноуп иахьаҳҵаз. Уагь аҳәынҭқарра ицхыраара аҭахума? Обязательно алаба иҟьароума аҳәынҭқарра ахада? Иахьа иҟоу ҳаиҟәаҵып, игхақәоз, иацы иҟоугь ҳаиҟәаҵып, уаҵәы инеиуагь ихара ахоума убри? Ну, убри апокрышка. Шәаангыл, иҟалозар шәаҟәыҵ. Ааи. Урҭ сыздырам, саҭамыз. Амҩа кәтқәа еицаҳкуеит уаргьы саргьы ҳамцааит, ишысҳәо, саргьы сҳәаӡом. Ҳаҭыр зқәу Артемон, уажәа уҳәан. Оҭар, уаагыл, минуҭ саҭабеи. Шәаангыл, минуҭк иҟалозар. Иҭабуп, идуӡӡан. Аимак-аиҿак ҟаҳамҵап, агәаанагара еибаҳҳәап, иуҳәаз ҳаҳаит, аҭак иҟоуҵаз шәаҳаит. Абри иҟалозар, Заур Гандиа, зҵаара шәымазма шәара? Зҵаара сымоуп. Ишәҳәа. Абра ихаҵкы ахада ихаҭыԥуаҩ, абра араион ахада ихаҭыԥуаҩ. Аԥсуа бызшәа ҳара аҭаацәа иаҳҵароуп. Уи иашоуп. Аха ҳара аԥсуаа, ҳаԥсуаауп ҳәа ҳхы ҳаԥхьаӡозар, ҳменталитетгьы аадыруазароуп. Аԥсуа нхаҩы убас дыҟоуп, есқьынгьы ҿырԥштәы сабанҭа аиҳабацәа рхымҩаԥгашьа ибо. Ари ҳара иаҳтәуп, абри ҳачмазараны иҳалшоит. Ҳара ҳаиҳабыра, апарламент аума, кабинет министр ахьеилатәоума, ҳминистрцәа роума, аӡә ԥсышәала аилатәара, аилацәажәара иаԥижәбахьоума? Аҭаацәа убарҭ ирҿырԥшуеит. Абарҭ ишахәҭоу аурыс бызшәа рзымҵар, иҿаҟәаны инхоит ҳәа. Абри аҷкәын ҿыц иаауишьҭыз абра, Бабиа, аҵара министрс иҟоу, саргьы издырӡом, иаргьы дсыздырӡом. Аха ихаҵкы сцааит. Аҵара ианалагоз убас иҳәеит, аԥсуаа рхәыҷқәа зегьы аԥсуа школ ахь ицароуп. Аҭаацәа еизан, ашум шьҭырхит. Александр Анқәабгьы убарҭ дрыдгылеит. Права человека ҳәа. Права человека. Иаҳәо рыздырӡом. Права человека, а где права нации, дорогие мои? Ҳара ҳаиҳабыра Аконституциаҿ ус ианаҳҵеит. Апрезидент аԥсшәа идыруазароуп. Уара, аурысқәа ирҳәоит один в поле не воин ҳәа. Аԥсуаа ҵәҩанк ала ан дузышшуам рҳәеит. Убри иатәуп. Уара, апрезидент аӡә аԥсшәа идырит ҳәа, егьырҭ аӡәгьы изымдыруазар, ари закә ԥсуа ҳәынҭқаррои? Акгьы аанагаӡом. Ҳара абыржә ҳашцо, абри аӡәгьы дымшаҭакәа, уашьа иоума, уаб иашьа иоума, уаншьа иоума, аӡәгьы дымшаҭакәа, аиаша ҟаларц шәҭахызар, иҭахаз аҷкәынцәа, убрахь мышкы ҳаннеиуа, убрахьгьы ҳнармышьҭыр ҟалап. Уара, арҭ, убарҭгьы аԥсҭазаара рҭахын, аԥсуара рҭахын. Уара, ауаҩы, ҳара абри аменталитет ҳәа исҳәаз, ҳмилаҭ хдырра ус иҟоуп, нас 10 аахыс ус иаауеит. Аиҳабы есқьагьы шыдырбо. Аиҳабыра ацәажәара иалагаатәи, рхәыҷқәагьы мышьҭуазар ибап. Апарламент аҿы аԥсшәа ззымдыруа аԥсуа изакә азы днаргои? Изакә азы днажәга, уаргьы убра уҟан апарламент аҿы утәан. Ирдыруазма? Ирыздырӡом, исаҳаӡом, иҳәеит. Уара имаҳауазар, иаҳартә иҟаиҵа. Даҽакы акәым, даҽакы. Егьырҭ амилаҭқәагьы абри ҳаланхо. Убарҭгьы аамҭа рыҭаны, убарҭ ирдыруазароуп ҳа ҳабызшәа. Избанзар, ари адгьыл иашьагәыҭоу ҳара ҳауп. Ҳара ҳауп абра раԥхьаӡагьы ақырҭцәа. Уара, ара исҳәар сҭахым уажәы, са смилаҭ еилыхыҩӡам, аха ҳара ҳакәын, абра ишышәҳәаз еиԥш, аԥхьа игылаз, ҳа ҳакәын ижәылоз. Нас уа еиласрақәагьы ыҟаз ҳамдыруа, егьырҭ амилаҭқәа рганахьалагьы зегьы аадыруеит. Аха ҳара ҳаӷәӷәаӡа ҳаныҟала, ҳаӷәӷәаӡа ҳаныҟала, урҭгьы ԥыҭҩык ҳаццеит, ԥыҭҩык дналан ицеит, ԥыҭҩык уи аԥсуаагьы ицан, нас аибашьра ашьҭахь арахь иаан егьи аӡә дминистрхеит, аӡә дминистрхеит. Уи, абри ҟамлароуп, абри ҟамлароуп. Ҳара абри, абра Ганба иҳәон, амилаҭ, абри абызшәала иҟазароуп административтә документқәа абра русеилыргара. Уара, сара Қәақәашьынтәи абра акы сҭахызар шәҟәык, урысшәала иҩны исиҭоит, иааганы ара ирысҭоит. Аԥсуа урысшәала иҩны исиҭоит, аԥсуа изназгоит урысшәала иҩны. Ари закәи, абри ҳа ҳҿы џьаргьы иҟаӡам. Абри аҵыхәтәа ԥшьатәуп, нас ҽакгьы. Ауаҩы далаҳхуеит ҳара апарламент ахь. Ус ами? Далаҳхуеит. Убри хәышықәса убра далызхыз, убырҭ рхаҭарнак иоуп, убра дыҟазароуп. Ҳа ҳҿы ус иҟалеит. Анахь еиҳау ҭыԥк ибар, идепутатра ааныжьны, анахь аминистр рахь дцоит, ма ҽаџьара дцоит. Уара убригьы аҽакала иҟаҵатәуп иара, аҽакала ишьақәыргылатәуп. Уара, депутатс далысхит, иара иахьа иахьеиӷьыз ибан, адәықәлан дцоит, трамплинс ирымоуп. Абри абас иҟамлароуп, иҟамлароуп. Ҳара ҳҿы абра, абри аделопроизводство ҳәа изышьҭоу, араион, аԥсуа раион Очамчыра ҳаҟоуп, ԥсышәала изыҟами аделопроизводство. 1935 шықәсазы Аҟәа имҩаԥысуан абыжьбатәи Аԥсны зегьтәи асоветқәа реизара ду. Нестор Лакоба март 3 рзы акәын ианымҩаԥысуаз. Дықәгылан убра ус иҳәеит. Аԥсуа бызшәала аус еилыргара ус Гал араион ада Аԥсны џьаргьы иҟаӡам иҳәеит, Галаа иҳәеит, қырҭшәала иалагахьеит иҳәеит. Ԥсыхәа ахьынӡамоу абри аус шәҽазышәк, абри аус до конца инашәыгӡа ҳәа абас дықәгылеит. Нестор Лакоба, абри «Статьи и речи» ҳәа иҭыҵыз ишәҟәаҿы, убра сахәаԥшуан иаха. Убра иануп. Уи аахыс шаҟа ҵуа, шаҟа иҵәахи ҳаԥсуа бызшәа. Избан иҳахьи, ҳацәыԥхашьома? Адунеи аҿ 5000 бызшәа ыҟоуп. 5000 бызшәа рахьынтә 2571 амилаҭ ҳәа ишьоуп. Убырҭ рахьынтә Зегь раасҭа абри еиҳа иҿиоу, еиҳа ибеиоу, самый развитый язык ҳәа иԥхьаӡоу аԥсшәоуп. Ари Заур Гынгьы имҳәаӡеит, ари апрофессор Шевченко Москва иҳәахьан иара. Абри ҳабызшәа ҳзацәырхашьа, ҳабызшәа иалымшо егьыҟаӡам. Аха иҟалаз уи ауп, абарҭ ҳаиҳабыра, дара ижәдыруазеи? Рыҷкәынцәа ирыздырӡом, рмаҭацәа ирыздырӡом. Убырҭ хара инаԥшны, абри ржәауеит, ара егьырҭ амилаҭ иҳауа. Сара шәамахь сара ҳаицәажәоит. Шәамахь сара. Хаҵа бзиа, ҳара ҳақәырмыжьааит. Ҳара ара иҳәеит, ҳшаазгьы ижәдыруеит, зегьы ижәдыруеит, иҳәеит. Ари шәа шәцәырҵуа ҟазымҵо ҳәа ахаҭа иасҳәоит. Иҭабуп идуӡӡан, Заур. Иҭабуп идуӡӡан, ишәҳәаз даара ииашоуп, ҳадгылоит. Аха адепутатцәа ртәы абра иҟоуп адепутатцәа. Рызегьы, Гогиа дауп, Џьопуа дауп, Бебиа дыҟоуп, Шергелиа, Галанӡиа, рызегь збоит абра. Аӡәгьы шәааныжьны, анахь џьара аминистр цара игәы иҭаӡам, сара изласҭахьоу ала. Иҭабуп. Иҟамлахьеит. Уи ааи, аха арҭ ус планс ирымам, ҳара ус сгәы иаанагом. Усума, Тимур? Ажәа имоуп Руслан Чагәаа, Кәтол ақыҭа, Леон иорден занашьоу. Ажәлар шәхаҵкы, бзиара шәзыҟалааит зегьы, арахь ааира сгәы иҭаӡамызт. Арахь ааира сгәы иҭаӡамызт, зегь ҳәаны иалгахьан. Аха саазгаз абри абра аиҳабы Очамчыратәи абра ажәақәак ииҳәаз убриоуп абра саазгаз. 30 шықәса раахыс акәӡам, Аԥсны ахҭыргара ҳанаҿуп. Владислав Григори-иԥа дыԥсижьҭеи убри ашьҭахьоуп Аԥсны ахырбгалара ҳанаҿуп. Убри ашьҭахь саҭашәымҵан. Ачаи, абра иҵегь иҳәеит, аусура рҭахӡам, абаҳа рҭахӡам, аҽага рҭахӡам ҳәа. Зегьы рҭахуп, анхаҩы, са схаҭагьы ақыҭаҟынгьы сынхоит, феихо сымоуп, 150 шьапы, агарҭа сымам акәымзар. Ҵыԥх уи аара урожаи ҟамлаӡеит, иашоуп. Егьи аахысыз тоннак 200 иҿыхны смашьынала Ԥсоу саннеи, ҳа ҳтәқәа уиаҟара акгьы рымҳәеит. Урыстәыла аган саннеи, тоннаки бжаки умазар еиҳаны, убысҟан уа уҳашьҭуеит ҳәа ари изҳәо аурысқәа роуп. Сара ишәгәалашәоит зегьы амандарина аныҟаҳгоз, аҳәса, ахәыҷқәа, схаҭагьы акачкақәа рыла аурысгьы даҳԥырхагамызт, аӡәгьы даҳԥырхагаӡамызт. Амандарина, сара абри иаҳҳәеит, аӡәгьы ихьӡыртәра сҭахӡам. Аӡәгьы дихьӡыртәӡом, аха иҟаз афакт ауп исҳәо. Абзиара зыҟалааит, иахьа иааиз ашыԥка зымхьуа аӡәгьы ӡааӡам иахьа иҳамоу. Абарҭ ааижьҭеи ауп амандарина агарзин ҳамамкәа ҳанаҟала, ашәыра иааҳрыхуа хәыҷы агарзин ҳамаӡамкәа ҳаныҟалаз, уара уиааирыхуа анхаҩы иахьиҭаху игароуп, капеик ҭихыроуп. Капеик ҭихыроуп, иахьыгу имоуазар, ачаи атәы ҳәа ҳазҿу. Уара ишәгәаламшәаӡои, зегьы ибзианы ателехәаԥшраан дықәгылан. Анқәаб абзиара изыҟалааит. Ачаи, это колониальная культура, его надо уничтожить. Другое что-нибудь выращивать ҳәа ателехәаԥшраан имҳәаӡеи? Кәтол ачаиҭрақәа бзиа Аԥсны иҟаҵатәыз. Аԥсны иҟаҵатәыз. Убысҟан аахыс зысҳәо, Владислав дыԥсижьҭеи нас, ижәдыруазеи, убысҟан абри ахәырма, иахьӡуи, аҵәа-мҵәа иааганы иашьҭасҳа, абри иааҟарҵаз зегьы, это чисто аурыс иҳәашьала отмывание деньги. Убысҟан ашәыр, Аԥсны иахьа иааҳрыхша, Урыстәыла иганы иаҳҭишоуп, уахь игатәу цитрусовый ауп, уахь игатәу ачаи ауп. Ачаи ықәаҳгеит. Кәтол, анцәа иныҳәаша џьабаа инкыланы иман. Абри авласт анааи, ԥара имоуеит, дҟамлеит, иахьа ҳчаиҭрақәа Аԥсны ачаи ҭыԥын. Иахьа ачаи иаҳжәуа Аԥсны иҳамаӡам, Аԥсны аԥсуа чаи. Нас убри ада уаҳа иаҳҭахуи? Иара убри ачаи ҳәа иҟоу, ижәдыруеит, шәахәаԥшуеит ателехәаԥшрақәа, саҭашәымҵан, вообще сҭахӡамызт ақәгылара, аха абри аусура рҭахӡам, абри ижәабаҩ абриоуп исзырҳәаз. Ачаи ателехәаԥшрақәа ҳрыхәаԥшуеит. Нас Индиоуп иахьа ачаи ӷәӷәаны иахьыҟоу. Убрагьы Индиа ачаи ақәҵара иалагараны иаҿуп абри хәыҷы-хәыҷла. Избанзар, аӡы ҵаҟа ицоит, аӡы маҷхеит, ачаи аӡы амамзар иҟалаӡом. Абарҭ ҳчаиҭрақәа, Анцәа дҳаиҭааит ҳаԥхьаҟа, абри инхаз ахәыҷы ма Аԥсны ҳчаи аажәуа ҳҟалартә еиԥш. Абриоуп, ҳара иахьа убриоуп иҳамоу. Егьи абра абызшәа атәы шәҳәон, иашоуп. Абызшәаӡа ҳҳәынҭқаррагь зыҟалаӡом. Аха абызшәа иаҳарак, саҭашәымҵан, аҳәса абра итәоуп, аӡӷабцәа ыҟоуп, ҩнра ҳәа имҵасӡо. Аӡӷаб, аԥҳәыс, ахәыҷы дҵәыуар ҳәа дшәаны, апланшети ателефони асахьақәа нҵаны имҵаҵан данцалак, уа иаҳәо урысшәалоуп зегьы. Ахәыҷы, доктор Рашаи убри ажәа иҳәахьан, ахәыҷы 3 шықәсанӡа зегьы иреиҳау ииҭаху иур ҟаҵароуп. 3 шықәса инаркны 6 рҟынӡа дшыуааӡо дҟалоит ҳәа аҩыза иҳәахьеит. Убысоуп ишыҟоу адунеи аҟны, уи изымҳәо аӡәгьы дыҟаӡам. Аҩноуп убри аԥсшәа аиқәырхара ахьаҭаху. Апланшетқәа ҳарҟәаҵып, ателефонқәа хәыҷқәа ҳарҟәаҵып рбара, абриоуп зегьы-зегь зыхҟьо. Уа иҵегьы ҳәатәқәоуп, аха шәгәы ԥысҵәар сҭахым, абзиара шәзыҟалааит. Минуҭк, минуҭк, минуҭк ауп, уаҳа сцоит. Избан? Иҳамазеи? Ҳаҭыр зқәу, жәлари сара адепутат, шәара ҳҩызцәа реиҟоуп, шәсызгәамҭаӡеит, саҭашәымҵан. Азин сышәҭозар, ахыркәшара сырхоит, ҩба ҳәагьы сҳәарц сҭахуп саргьы. Сышәҭома азин? Ҳаҭыр зқәу ҳауаажәлар. Ара ажәлар ҳәа рацәажәара сымаӡам, гәыԥҩык ауаа шәтәоуп. Араион ахадара араҟа итәоуп. Сара хаҭала даараӡа пату зқәысҵоит. Ҩба ажәа абра сгәаанагара шәгәы инҭасыԥсарц сҭахуп. Артемон, сҩыза, абра ижәдыруеит зегьы, исҭахӡам сара. Са сабжьоуп, сыбжьы дуӡӡаны исцәоуп. Аибашьра хлымӡаах ианалагаз, 1992 шықәса рзыҳәан, ақәыџьма аапкы еиԥш абас аҟаҿыҳәа ицҳауа ақырҭуа Аԥсны дақәын. Аԥшьбатәи акурс аиурфак сҭан сара Аԥсны аҳәынҭқарратә университет аҿы. Абарҭ раԥхьаӡа иааины иахьалагылаз аԥсуа қыҭа Тамшь ақыҭаноуп. Сылала избон сара, 20 шықәса схыҵуан. Сара сабжьуатәиуп, смықәтәиуп, сыҷлоутәиуп, стамшьтәиуп. Сгәы иаҭаху исҳәарц исҭаху зегьы-зегьы исҳәаӡом, сажәақәа ҿасҳәоит. Избанзар, сара ароуп сахьықәтәоу. Сыԥсыргьы арахь ауп сахьаарго сқыҭахь. Уареи сареи уашьа дукәыхшоуп. Чеиџьыкала пату еиқәызҵо. Тамшь ақыҭа былхьан, иҷыҷхан аҷкәынцәа ҩынтә амҩа ихысҵеит саб ԥсаҭа шкәакәа дсыманы. Сашьа убра дкажьын ҩымш. Исымоума сара азин Мықә ақыҭан ажәлар рымҩа скуа? Сашьа еиҵбы сҭаца диман дцон, иугәалашәома дахьнеиз уара уҿы? Саҭоумҵан идуӡӡан. Иаҭаххаргьы уара уҿаԥхьа сшьамхы сыцуеит. Сара аԥсуа хаҵа иҿы аҭамзаашьа аҵара сара сзыҳәаны уи хьымӡӷыс исыԥхьаӡаӡом. Иҟоуп аԥсуа жәа ҿырԥштәы, иахьӡуп ауаҩ иҿы ахьирԥшуа. Сара аҭоурых шәасҳәап, абра зегьы аҷкәынцәа тәоуп афырхацәа. Беслан Кәираиа Аԥсны афырхаҵа, Афганистан деибашьуан, аинтернационалтә уалԥшьа мҩаԥигон. Сарпион Аҭырба атәы зҳәоз рҳәоз абас еиԥш иҟаз аҷкәынцәа, Робик Ҳаџьым еиԥш иҟаз. Уахык дшыҟаз акәымкәан, итҟәаны иааргеит афганеццәа адушманцәа рганахьала. Арҭ наган ианҭаркуаз аамҭазы ҳәа акарцер ԥсышәала даӷьны шәара шәан ҳәа дыцәҳаит. Беслан Кәираиа зегьы анеибдҵаауеит ара дгылан. Уабатәи узусҭада? Аԥсышәала уцәҳаит ҳәа нҿиҭуеит ари Аӡҩыбжьа ақыҭан ииз, Дырмит Гәлиа дуӡӡа дахьиз. Сара саԥсыуоуп, Аӡҩыбжьатәиуп, уара узусҭада ҳәа дҵаауеит. Сара амҳаџьырқәа среиуоуп, иҳәеит. Ахьӡ-ажәла сҳәаӡом, иԥсы ҭоуп. Ауха доужьны дишьҭит. Ари асовет еидкыла анаҟаз амца анакуа. Абри акәын аԥсуа хаҵа. Абас акәын ишыҟаз. Ҳара аԥсуа бызшәатәы шәҳәоит, сара сышьҭахь иааиуа саб имацацәа рааӡара сышԥаҿу? Ус иҟалома аныҟәара, ус иҟалома ацәажәара? Уара ажәа сҳәар сҭахыз уххь згеит. Ҳабацәа анеиқәшәоз, Мџьыҭ Лобиа, Зора Какалиа иҩны ҳаҳауан. Уажәа хьыла иԥырҟеит. Ухшар данаҵит. Упату схы иқәуп ҳәа абас ицон. Абас еиԥырҵуан. Сара сақәшаҳаҭӡам, 30 шықәса аҳәынҭқар аилыбгара ҳаҿуп ҳәа. Мап! Гәдоуҭа амузеи аҿы сықәлан, сцеит Гәыгәыца Џьыркыԥҳаҿы. 1857-ҩык ақырҭуа ихы иашьыз. Егьырҭ аламҵаӡакәан. Есымза 140, 150-ҩык акәыбақәа аԥсуа қыҭаҿы итәит, анышә иамаатәоу, хабарк ибжьаӡызгьы иҟоуп. Убарҭ рахьынтә 95% аԥсуаа роуп, аԥсуаа рыҷкәынцәа роуп. Уара дзуҭаху иацы аӡәы иан, уара уан дуҭахымзар ҳәан, абри ауп иаҳҳәарц иаҳҭаху, уаҳа акымзар акы. Стәан Гьаргь-иԥа Бжьаниа Ҟамшьтәиуп. Амиранбеи ҳәа сеиҳәоит сара. Жәдыруазар сҭахуп апату дуӡӡа ҳзеиуоу. Еиҭахгьы исҳәоит, сажәақәа ҿаҳәоуп. Сара азҵаара шәҳәарц шәҭахызар, иацәыԥхашьо шәыҟазар ҟалап, аха Адгәыр Арӡынба абжьыуаа рахь сцоит. Ҳаицымҩахыҵып ҳәа сеиҳәоит, са сахьаауаз здыруан, шәа шәҿоуп, са шәҿоуп сахьааз. Владислав Арӡынба аҳәынҭқарра еиқәзырхаз иуаажәлар иманы убра иалагылаз шәоуп. Уара иҟалозар суҳәоит, амҩа ҳаныҵит, Владислав дуӡӡа иҟаиҵази Сергеи Багаԥшь имҩакгьы уи аҽа ԥсҭазаарак аҿы дыҟан. Абри амҩа уанымҵын иҟалозар, уаҳа акыр сҭахӡам сара. Аԥсуа иажәа ихаҵажәагьы усҭоит. Абра Салаҟиа Толик дтәоуп, Мелитон-иԥа, ара сара сырҵаҩцәа, сара Владислав дуӡӡагьы сибахьан, Аԥсны ахьынӡанаӡааӡоз зегь раҳа еиҵбыз. Ақыҭа хадас иҟаз Мықәа ашьҭа ҳәа, абра саниба илакәишан иџьеишьон, ауаа срыцын усҟан сара, ауаа дуқәа, уа дыҟан Зора Санглиа еиԥш иҟоу ауаҩ дуӡӡа, Аргыл Шьылвоба убра дыҟан, ауаа дуӡӡақәа, Пантик Ҭабаӷәуа дыҟан убра. Зорик игәаламшәаӡо актив иҳамаз, ҳара ҳакәызма аҳәынҭқарра ихзыргалоз, иахьахәа ҩ-командак афутбол мацара хәмаруан, Ерсахә, Очамчыра, сыбжьы ду. Суасиаҭ еиԥш абас сшәацәажәарц сҭахуп, уаҳа ак сымцәажәар ҟалоит сара абџьалаҟа сааит. Ҭыԥкгьы сашьҭам, амал сҭахӡам, аха акызаҵәык еиҭах иуасҳәарц исҭахуп. Сара сахьынхо уа бзиала шәаабеит, араион ахада сықәыхзоуп, аҩныҟа сзаамԥхьеит, уахьыҵасыртәо сымам, аха сажьаҟьара ҳәынтәы ауп, иаҳфогь ҳамоуп, иаҳжәогь ҳамоуп. Жәа-блиндажк абра иҟан амҩа аибашьра иақәшәа. Аслан Гьаргь-иԥа, уара иудыруеит сара. Саб иџьыҭ сызкажьуам, иуасиаҭ сызкажьуам. Аҩны саннеилак, 2-3 сааҭ абас, адабла зысыз еиԥш абас сгылоуп, исгәалашәо убри ауп, Ҭхьынаа рыҷкәынцәа, Ҷлоуаа рыҷкәынцәа ҭаханы ишнеиааган, сан рыцҳа шьаршьаф лыкәлыршон. Саб шәажәҳәаҩын хәқыҭак рҿы, абарҭ сҿаԥхьа игылоуп, нас сара соума аҳәынҭқарра еилазыжьуа? Владислав Арӡынба иус ԥхьаҟа иаҳгалароуп. Ари ныхак иаҳзаҩызоуп ҳара аԥсуаа. Ақырҭқәа рҟны абас, ҳуаа зҷаны ауаҩра змаз аԥсуа хаҵа. Ахацәа дуӡӡақәа, 42, 43 шықәса ихыҵуан, абра данааиз данцәажәоз, Мықә ашҭаҿы бзиала уаабеит ҳәа, сара рышьҭахь сгылан сырԥылеит абра. Абри амҩа ҳанымҵроуп, дызусҭазаалакгьы, Дарӡынбоума, Дкакалиоума, Дахәбоума, Джьапуама, дызусҭазаалакгьы. Сергеи Уасил-иԥа Багаԥшь ауаҩ дуӡӡан. Сара сааиган убыс иҳәеит, абарҭ ҷкәынцәоуп, иҳәеит, умаҟа ахы иадҿаҳәалан иумаз ҳәа. Сара сакәын, сҩызцәа раԥхьа усҟан аҳәара цәгьан, «Вперёд в будущее под руководством Сергея Васильевича Багапш» ҳәа сҳәеит. Сара сакәызма аҳәынҭқарра еилазыжьуа? Ус анакәха, саҭоумҵан, идуӡӡан, аҽазныкгьы ак сҳәарц сҭахуп, сцәажәарц сҭахӡам. Мамоу, мамоу. Саҭоумҵан, идуӡӡан. Мамоу, мамоу, сара уи зынӡа исымҳәаӡеит. Ҳаизара еилымгоу, ҳаилгоуп, ҳаилгоуп. Абри ҳаизара еилгоит, ҳаибамбо. Аиеи, усзыӡырҩ, Евген, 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 уаагылеи? Аиеи. Ус унапы мкын, саншьа ду. Ушьҭа сажәа хсыркәшан, сажәа хсыркәшан исҳәоит сара. Сара, Евген, Алхас, Аслан, Аслан, Аслан. Сажәа хсыркәшан сара. Абри ҳара, сара абра сызцәажәарц, зынӡагьы ацәажәара сҭахӡамызт. Мамоу, ауаҩы, са сгәаанагара. Иабо, миллиардла ԥара ҳамфаӡеи? Уаала, садик ҳаҟоуп. Уи акәӡам, уи акәӡам. Мамоу, уи акәӡам, уи акәӡам. Уи акәӡам узлацәажәо. Мамоу, миллиард акәӡам сара исҳәо. Ара ус. Миллиардла аҳәынҭқарра амш злаҳгаз. Иахьа абра араион аҿы аџьабаа бара ара саауеит, сцоит. Зегьы-зегьы. Иувамгыло убри Убри азыҳәан абас ари амикрофон аҿы сара сгәамҵуа сцәажәоит. Сара амикрофон ацәажәара бзиа избоит, сыбжьы шәаҳарц азыҳәан амикрофон абжьы архәашьыр ауеит, егьиуеит, Алкьан ихаҵкы. Алашара дырԥсӡом, Амиран, уигьы ҳаӡбахьеит, аамҭа ҳамоуп. Убри азыҳәан ҳара аԥеиԥш дуӡӡа змоу милаҭуп. Абра сшәықәшаҳаҭуп, иҷанҷаны еибафо амилаҭ, збызшәа зырӡуа амилаҭ. Зқьабзи ҵаси ԥхьаҟа изымго иқәӡаауа милаҭуп ҳәа иԥхьаӡоуп адунеиқәа рҿы. Убас иқәӡаашәа рацәоуп амилаҭқәа. Убри азыҳәан, шәгәы џьаракыр сасзар, саҭамзааит идуӡӡаны, шәара шәлазырҟәуаз ак сымҳәаӡеит, наоборот, сара араион аҿы салагылазарц сҭахуп. Мамоу, мамоу, са стәоуп исҳәо, Артемон, усзыӡырҩи, сара стәоуп исҳәо. Сара азин сымоума уара улам? Исымоума, исымаӡам, џьара шәласырҟәума, шәласырҟәума. Абра стәоижьҭеи шәаангыл, абаа. Уи иҭоуп иуҳәаз, Амиран, бзиара узыҟала. Ачҳароуп. Ачҳара, убри азыҳәаны, убома, саргьы сыуаҩымзар сҭысит уажәшьҭа. Снапқәа абас иҟьоит, уигьы сара сыгхоуп, суриашеит, сумариашеит ҳәа абас иҟоуп. Абзиала Анцәа ишәзыҟаиҵа. Иааиз, ара Адгәыр Арӡынба уажәы ара дымҩахыҵны абжьыуаа рҿы, ара аҷкәынцәа иҵегь иҟоуп, ҳҩызцәа, шәара шәҩызцәа, ҳақәлацәа. Ара изсаҳфо, ҳацәгьа ҳабзиа ҳаилагылоуп, аԥсуараҿы иҟоуп Аслан, ари Аслан Сагәриоуп сызҳәо, ҳшыхәыҷқәаз ҳаибааӡахьан. Абзиара Анцәа иҟаиҵааит, амалс исымоу, ҳара иҳамоу, атрактор дақәтәан дызбеит абеларус, саргьы сақәтәоуп, ашлангқәа сымоуп, иузназгарц сҭахуп. Пожалуйста, уаргьы сузеиуеит. Абзиара Анцәа ишәзыҟаиҵааит, иҭабуп. Аԥсуа хаҵа дықәымкәан аԥсҭазаара зыҟалаӡом аԥсуа. Абри ҳазҿлымҳан ҳазқәыԥ.